Boum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Watukufu, ndo omba Mnyezi Mungu ike mdjuha wa nono, ho handza hi Rabbal Alamin. Mnyezi Mungu yadjaanlie karishelewa na mfumoraru ya heri ya baraka, ho handza hi Rabbal Alamin, yaridjaanlie ezidjoka na heri hunu duniani, na ahira, hauka si wanadamu, hunu ngaridjaka hudja djeribaki, sha hunu rika hudja djerivire na ndzia. Mnyezi Mungu yadjaanlie rihentsi empreinte ndjema, rendane ndjema, rihimiliane ha wema. Hasontsi pia ho handza hi Rabbal Alamin, wakati ikao ngapvo wanadamu wendji wadjoka ula hasara. Oui, bonjour Famadji. Merci beaucoup, Mama Nadia. Bonjour. Oh, bwana harusi, le grand notable, Monsieur Vicky. Rangu mdjini Hahaya. Bon, ngamhubushiriyo heri na baraka ndawe ne mdrumshe waho, Monsieur Vicky. Watukufu wa Jamalif, Mnyezi Mungu narinike djoka na heri, yaridjaanlie hasontsi pia neema na baraka omalaoni hatru, yahifadhwi Wakomori wontsi pia, ho handza hi Rabbal Alamin. Wa alaikum salam, Malik Abdal. Watukufu wa Jamalif, partagez le direct, partagez le direct, hauka karina uzia huwana ne zembi, ba ike ngapvo wasikitihao, raili ngwaonao ya ukaya, zini ndrongoo ikao wafano nizo, zini ndrongoo ikao wazirendao, haukaya haini mwanadamu wishe izo rambao baanda kartsumaki wandru respect. Wa alaikum salam Ben Sharafa Ahmada. Wa alaikum salam Mama Fahim. Hauka ngari amini uka haini mwanadamu uko uridunga, wishe izo rambao, wa alaikum salam Mama Hunaif, ngudjo ya ukaya si kardo vuba wandru madzina, si kardo dia wandru. Oui, Ishan Adam, coucou. Ndo mwambia nya ukaya karina uzia huwana ne zembi hata makariboshi, wandjengamani, wadjifikize, hata wado sikitiha zemo. Haukaya ngari amini, wa alaikum salam Mari Madji, wa alaikum salam Hafsa Hussein. Watukufu wa Jamalif, zindji rizambao, ngarizambao hasibabu ya Mnyezi Mungu, sha karitsuzamba hasibabu ya mwanadamu. Wala si kardo tunda malahoni mwa wandru urorenga ndrongoo ikao zidjiriyo jamais. Oui, bon, bon, mon frère Amir Madi. Wa alaikum salam Soumaya Said. Wa alaikum salam Sandi Zainaba. Sha si ufwarilwa, mi uparwa, tsambilwa, ezadjiri, ne mwinyi hadisi. Bonjour Abu Ibtisam. Ne mwinyi hadisi. Sha ndja paro kandziani nambilwa pvala ngapvo ndrongoo zadjiri Le Rosier. Pvala ngapvo ndrongoo zadjiri Flispiat. Pvala ngapvo ndrongoo zadjiri ani Gamaz, impossible. Wa alaikum salam Aminati. Jamais de la vie. Mi tsido dunga hari zambwao hari. Mi hwamba baanda tsambilwa ne mwinyi ze ndrongoo tsirudi tsitundu. Nimwambie nya ukaya, pvanu eshiko utsonga tsende hata tsidja harumwa réseau tsambi hadisi zadjiri. Mi upara ye concerne ye mwinyi she itrendwa baanda tsambilwa. Ne zamdjiriya, leo hunambia bo mwanamshe hangu. Eke mdrumme haho hautsimbimbi, hau hahutra hende zahe, hau hahundru makartasi hende zahe. Wonambia ntsina utsorenga izo wanambia kapvo zo kweli. Non, c'est impossible. Wenambia ngandjo hu obligé nike numéro yahe mdrumme haho. Bala anla karo hadisi, en privé, ngudjo elewa yaredjei mdje mlelewana, hau yaelewe ya ukaya upeu, tsi ndjema. Yeka tsimpara hani rejeté. Wa alaikum salam Hadidja Abzed. Wo ndo wakati nko udja harumwa réseau, yeka tsimpara hani rejeté. Nakane makundwe, yakane mvuu, yakane 2 mètres, yakane 3 mètres, sha eka ani hani rejeté. Bo nampara ngamdjo dja pvanu. Kapvatsi djo kushinda niredjeze dingoni. Sho wendji, pvanu ze message tsi nda zinu rizambao, partagez s'il vous plaît. O wendji ngarihundrao solution en privé. O wendji ze sujet karitsuzamba, ngarihundrao solution en privé. Rowapara wendji ngwatsahao, ngwako Samina Antoine, wayelewa ukaya hondro na itsi ndjema. Sha wanu ridjao harumwa réseau, wandru wala ikao baanda riwapara, pvo rambilwa izo warendao nayo wanashe hatru, hau warendao naye mabani hatru, eka ripara warirejeté, iza hupasa hindri, yo tsi mfera hodwa wakati riko udja pvanu. Oui, bonjour, kina za allure. Watukufu, ngamina sujet mbili, namna mdzima wa upvira mbapvi ya raru, haukaya yo sujet raparo yamba, iyo ndjoka upvira ha muhtasar. Ya mwando woyi mdzadze ikao yazaya mwanahe, mwanahe mhunge Komori. Hazaya wana hunu Farantsa. E mdzadze woyi hadja hadjulana na mwanamme, wi Hamdani Djanfar, ikao wi mwanamme wa mdji mdzima. Oui, Fayad, mon frère, mon petit frère. Salam alaikum. Wa alaikum salam, Kala Robe, ma sœur. Partagez le direct, s'il vous plaît. Ngamfikiri ka la plupart ya hanyu mundunga, au nyi nde mkondunga de temps en temps. Baanda mdzadze ula hadja hunu Farantsa, hafanya maesha yahe ngena wana hahe. Hadja hadjuwa mwanamme mo mdjini hawo. Ibidi watre ifungo. Yapvo, harumwa e semaine inu, ne semaine idjao, wa alaikum salam, mon frère Nasruddin Hassan, ingebidi watre ifungo. Sha, harumwa eza futshiya, alaikum salam, kokwa simama. Ndo ukaya ye mwanamme ola yandzo dje yamlole, ola ndiye yaka hawara wahe mwana hahe Komori. Wa alaikum salam, Mohamed Yusuf. Ola ndiye yaka hawara wahe mwana hahe yamzaya Komori. Wa alaikum salam, Siti Dani. Wa alaikum salam, Rahama Mudin. Eza djiri hindri? Wa alaikum salam, Mohamed Najnasi. Eza djiri ndo ukaya, ye mwanamshe baanda hadjuwa ka mdzadze hahe mwinyi humzaya, ulo hunu Farantsa, ngulolwa ni mwanamme mo mdjini, hadja hahundru ka yo mlolo, ola nde hawara yadoka nde naye Komori, ne mwanamme woyi katsina makartasi. Sha ye mwanamme woyi, esha ka utsonga ye mwanamme uyende hata yahadaye mdzadze woyi hindri. Ngaridjo hudja, ça va se savoir. Wa alaikum salam, Mama Kaili. Ngaridjo hudja ukaye mdzadze woyi rimpara. Rimweleza shi ubinadamu. Rimweleze zili sawo. Rimwambiya zindji. Wa alaikum salam, Nadia. Yaelewe ya ukaya ketsubidi yafanye ndola. Ngamdjo djuwa butura namnadje, ngamdjo mwelezani. Yeka mwisho wakati ngamdjo amini ke ketsubidi yafanye ndola. Hauka shababi woyi hambiye mwanamshe. Hambiya ye hawara hahe mwana wahe mdzadze ulo Komori ya ukaya ngamdjo lola mdzadze haho nihonese. Eza kahudja hindri, eza asibabu hindri. Ngaridjo hudja rimwambiyeni rimwelezeni ndro sujet. Ngaridjo mwelezani ndro sujet. Partagez le direct, s'il vous plaît. Wa alaikum salam, HLMW. Wa alaikum salam, Hélène. Wa alaikum salam, mon frère Kiki Maweni. Watukufu, uyo nde sujet ya mwando. Sujet ya pvili, belle-sœur. Belle-sœur. Ngaridjo rongoze ma belle-sœur. Ma belle-sœur, walo hunu manga, wabala roho mbi, uke bazi yahawo, wakentsi, wamenyeleye o wanaume hawo ze ndola. Oui, Tina Love. Alaikum salam. Wamenyeleye o wanaume hawo ze ndola. Ngaridjo rongoze ma belle-sœur fantôme. Hauka belle-sœur yeka ndo funguwa, yeka ndo towa twalaka ze mwanamme mndru. Ye belle-sœur wa leo, wa alaikum salam Naida As, hatowa twalaka ndizo mwanamme hahe. Kaliboshi hazi accepte, hazirenge. Hambiye mdrumshe wahe ya ukaya ze twalaka mwanamshe wangu yahunika, izo ndizo mimi na décidé, subhanallah. Wa alaikum salam Amina. Ngamfikiri ukaya ndrongo hama nda zinu zidjiriyo, ye mafundi watso uzamba, ye makadhi watso uzamba, ye maulama watso uzamba, ewa turamu yatsizambe ba itsi fundi. Turamu yatsuwane nizo ba itsi fundi. Turamu yatsizilongowe ba itsi fundi. Turamu yatsizambe ba itsi mnashioni. C'est ça ce que vous voulez? Wanadamu wa pewu. Merci beaucoup, mwana Makiki Maweni. Partagez le direct, s'il vous plaît. Wallahi, j'assume. Nambilwa ze taabu zaho wadzadze hangu walo manga. Zindji ho hitswani pvanu. Bonjour, Amina Ismaila. Zibaki orohoni hangu, hata wakati ndjo waswili eyaniumba, ikao ngamdjo zamba pvwatsina uka mdjuwe. Wa alaikum salam Mohamed Mana. Ngwatsina uka mdjuwe, yendo yo uvumbulwa. C'est impossible kamna uparo djodjuwa. Mnyezi Mngu Jabbaru waye tsi nde udjodjuwa. Nana sujet nusu, ikao mwanama DJ Sai ngudjozidjuwa. Hauka DJ Sai hozidjuwa, owenyi ze sujet ndo wamwambiyao. Wa alaikum salam Mari Swalihi. Wa alaikum salam Sujai Atumani. E mwanama DJ Sai hozidjuwa, ze sujet ikao mi uzamba, baanda nguzirongoa owenyi ndo wakomwambiya ukaya wavumbuwe. Bo DJ Sai sha mi tsidji uvumbuwa. Watukufu, Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema. Wa alaikum salam Mama Nizar, ma sœur. Haukaya, ima belle-sœur warende hama zetwani, ngwafunguwao owandru washe waho wandru waume hao. Haukaya, wiraika Arafa, wa alaikum salam. Haukaya la plupart ya hima belle-sœur, wanaume hao wanu waka ma clochard. Wanaume hao waka ma clochard. Haukaya ça va faire mal, wa alaikum salam Rabia. E wanaume wahundrao ze séjour za 10 ans. Wiki la date, wa alaikum salam. Wahundrao ze séjour za 10 ans. Warende wandru washe hao nayi. Wende walola wandru wadjina. Haukaya ngwaonao ka 10 ans yo indji. Ngwaonao ka 10 ans yo indji. Ngarudjo hudja mbapvi harumwa e sujet iyo. Ze sujet zo mbili izo. Watukufu, ndo mwambiya nyi ukaya, nyi wandru ikao nde mridungao pvanu la plupart ya hanyu. Nyi nde wanadamu wendji, e mafidèle hangu nde mafidèle ya DJ Sai. Wa alaikum salam Ali Manzel, nde ukaya, juzi wanashe hatru, wapara yapvo, pvwadzima na kina za Allure, harumwa e page ya DJ Sai, ili haupara wanadamu wontsi piya, wahime sha na mboda, risaidiye ye page ya DJ Sai, haukaya ya hangu inu mi tsi, inu tsi page, inu Facebook simple, sha ila page ikao ilo na assurance ya wadjiriwa na nyumba, ilipviwao, ikao wandru ngwandzo wa développer ye page, wa alaikum salam ina ya aina, ngandzao wanashe hatru, wako udunga ye page, haswa haswa ndo wanashe wontsi piya. La plupart ya honda nyi mlo hunu Farantsa nyontsi piya, nyi udunge page ya DJ Sai, ikao ye nyumba, ye studio, ngiyo na assurance, ngelipviwao, ngarandzo rirenforcer ze matériaux zike ha windji, ikao wanashe hatru wadjimobiliser, ha uheya, wapare, watsaho msaada wahao, hauka ezambwao pvala, la, yala makalima ya conseil ya wana ne zembi zidjiriyo ili mke dans le stable wanashe hangu. Mwende ha windji, mpare mwanamshe hatru kina za Allure nyi mlo hunu Marseille. Heni ulo no mtsango wahe ritsange, rihimiliye ye studio yahe radio ya RTLC 9, iho Lyon, ili ye radio ihe dju, iwane ne makaliboshi, watsongo usikitiha, walo na ze roho mbi, wadjihantsi ha roho za nkutsu, wa alaikum salam Nola Chiko, wandze ili zitsambwa, ili zitsirongolwa, ne wadjwa usikitiha. Haukaya, o makaliboshi kwatsudjiviwa, zinu zambwa ili zidjwa uvona. Narambe nezi changer. Iyo nde mana mwanamshe hangu kina za Allure, ikao hapara wanashe hatru wontsi piya, haswa haswa ndo wanawashe, haukao ndo wenyi koza. Wa alaikum salam Maliza Hassan. Wao ndo wenyi koza, ikao ngamwishao zindji, wundji wahanyu ze taabu zidjiriyo. Hayini mndru katsutsofa ha hamu, hauka ngudjo ya ukaya, eza hundra ola, zinihundru, hau zila zahambwa pvala, zinde zilo rohoni hangu zinitabishao, alhamdulillahi kazidjanihundra wami she. Nampare kina za Allure, hanyu ntsi piya, ili rihundre namna, wa alaikum salam Bakar Nesrin, ri renforcer ye page ya DJ Sai, ye studio yahahe, hauka yo studio ikao warenge nyumba, ngarandzo matériaux, ili rido wana ne zembi, wasikita, wasikitihe, ili wanashe hatru nyontsi piya, ili mwende mwake yapvo, ha uhimiliya ze ndjema zinu, mwangariye mwanamshe hanyu, mwanamshe hatru. Linu ngwambo, bo mze pvala ba va te soigner, so ula ba ne, ka palo hamba ngodza Joe Star, ihonda, bo cinéma. Amonao, wa indo la mdani suka tsongoni para appel, appel, appel nkoni. Amu mdjusizo, wa? Hana usiku, appel nkoni, masiwa appel nkoni, no djusa katsurongoa. Yo nde mana djo mwambiyani ka pvala ngapvo kasitsani kwamba momo djindru hama ndilo nalende lalime. Elewa? Ikao ngariparo wanashe hatru ntsi piya ili rende rahimiliye, e radio LTLC 9, ikao rende rafanya haina za ufanya ritsahe matériaux, rule matériaux, ili ye studio renforcewa, inshallah. Watukufu wa Jamalifu, ngamdjo hundra mabibi na makabwabwa, wadjo udja harumwa commentaire ukaya mndru hama ndo ole mdjomba ola, ola mndru ikao e bazi yahe urenda nayi, wala nde maprofiteurs wa djamanga, ikao bazi yahao wahundre, warentsi wanashe watru wende zao, ne ze faida waishiya ngwatabihao ze muo. Ye nde mana mdjomba hama ndo ola, yadja pvanu ya commenter ula bana mafitsi, haukaya, wao nde marenda nayi. Sha tsifanya nayi pvo na mbloquer, djisa tsimrantsi, tsimbeno, wanadamu wandjia harumwa profil waone ze sura za. Watukufu wa Jamalifu, ngarindjiao harumwa ze sujet. Alaikum salam, Reza Reza. Oh, monsieur Ali Taoufik, l'homme fort. Longue vie à toi, président du Festival de Comoriens. Wa alaikum salam, Asia Mari. Watukufu, ngarindjiao harumwa ze sujet. Sha tsikandza nipvire mbapvi, nganidjandja harumwa ze sujet. Ha hadisi ikao riamba trois fois, quatre fois, harumwa video ndraru nne, rafanya ha sujet ndzima. Ikao, eka ngamwishilao ye hadisi yahe mwanamshe, yarenge mwana mma hahe wa mbaba mdzima, mdzadze mdzima, hudja hunu manga. Merci beaucoup, président. Harenge mwana mma hahe wa mbaba mdzima, mdzadze mdzima, hudja hunu manga. Ye hadisi yo riamba pvanu, hadisi ya urisa, hadisi ya usikitifu, hadisi ya ndrongoo zinu ko nayi, zendo nayi. Alaikum salam, Mama Nassim. Ikao baanda harenge mwana mma hahe hudja hunu manga, hadja hamhuliya na makartasi hamnika. E mwana mma hahe ola hadjuha hende msiruni, ngamwishilao hadisi. Hende hafanya mbahazi yo hudja hunu Marseille. Oui, Saidi Tuleid, salut. Horedjei yabaki hunu he mwanamshe wahe, hado dungana ndeni mwana mwanamshe wahe, wendao wozunguliya, wendo fanya mba course, wendo mhula zindru. Sha mdzadze kadjaka uhantsi uka e mwana mma hahe wa mbaba mdzima, mdzadze mdzima, ngudjo djuha ne mwana. Wa alaikum salam, Mama Marie Yusuf. Ngudjo djuha ne mwana, ngamwishilao ye hadisi. Ikao ye mwana hatrawa, hende hadungu mdjomba hahe baanda hambiya mama hahe ka ngamwandzo mdjomba yadje. Ngamwandzo mdjomba yaredjei, mama hahe hamwamba ukaya tonton waho uwo hende yafanye hazi. Ngapvadjo pvira 6 mois yaredjei. Ye mwana hamba non, mdzadze hamba que, pourquoi utsungu handza tonton yaredjei? Hamba c'est mon bébé, c'est mon chéri, c'est mon mec. Ngamwishiliyao. Ikao ye mwana hende, ola tonton hende habaki nde nayi hula wambiziwa, hata ye mwanamshe ola hazaya. Rimwambiyani pvanu piya ngamdjuwe hadisi. Ye mana nredjeza mbapvi hadisi inu hindri. Ye famiyi yahe mdzadze woyi, wambiye mwanamshe yaswamihe mwana mma hahe. Ye mwanamshe hamba ntsina udjuwa uswamihe mwana mma hangu, naye hazaya ndeni mwana hangu. Ye famiyi walapve mwanamshe woyi, wamwambiya ya ukaya, yeka kudja msamihi ngaridjo uhulapva. Au lieu ya ulapve mwanamme, baanda harenge mwana mwanamshe wahe wa mbaba mdzima, mdzadze mdzima, hammitsa, hambala hende zahe. Kwatsuona ya ukaya weyi tsi mdrumme, weyi tsi mwanamme, sha shinu ilaso. Wasi yapvo ila famiyi walapva ye mdzadze wahe mwanamshe, bahari kaubidi, eza pvira zipviri, yasamihi ye mwana mma hahe, be mwana mma hahe, zila ziumbwa, zifanyishiha he lila, ngedja kaubidi ya garder rancune, mdzadze ndo yatsudjuka uparo djo garder rancune. Mdzadze ndo yatsudjo garder rancune. Ho mdru urenga mwana mma hahe wa yamrenge heze mali zahahe yambale udja hunu Farantsa. Yamhuliye na kartasi yatsu galère. Yamnike yakane nationalité. Yase yapvo yadje yadjuhe ne mwana wahe mwanamshe wahe wa mbaba mdzima, mdzadze mdzima. Finalement yazaye ndaye naye. Rifanya video ndraru hata nne hasababu nde sujet inu. Sha ngaridjo rilaani, rilaumu ye famiyi yahe mwana, ye famiyi inu, uka inu famiyi fantôme. Ye ngamdjo zaka uhadisa. Tsiparo vuriza mna ngubu ya pas longtemps. Ye mdjomba mo dahoni swafi, haka ulola he ada, haka handze mafuvu yahe le daho, ika obligé yafanye haina za ufanya, ya contacte mwana mwanamshe wahe mwanamme, ola yarenge mwana wahe mwana mwanamshe wahe, yamcontacte wahadisi zahe shuhuli. Ola hamwambia ukaya mimi hoshinda ni participer, ngebidi wambie mwanamshe hangu yanisamihi, ba trop tard déjà sa tsizaya damine, tsizaya damine mdrumshe hangu. Uzaya one mdrumshe haho. Wa alaikum salam Fauzi Ahmed. Uzaya one mdrumshe haho. Hau huzaya one mwanamshe haho, subhanallah. Hari hazaya one mdrumshe hahe. Woyi nde mdjomba he mwanamshe. Ola mdjomba wa daho, baanda ye djulungwe, baanda ye tsi mwema, hadjihundru waye, nguparo mwanamshe hatsanganye famiyi kapvana mna lule he ada, ngebidi nyontsi piya heni yakana problème wandru wasamihilane, heni yakana usunene mwananya wandru wasamihilane, ngebidi yo ritsahe namna, ili woyi yasamihe mwanamme hahe. E mwanamshe hamwambia ukaya ntsina udjuwa uswamihe mwanamme hangu, yo mwiso ya dodungana deni mwana hangu namzaya ubale mwana udja hundra huni wanadamu ngwadjo uridjusiza wandru hindri. Humrulesha hahe. Ila famiyi ndizo, wakorompewa, hasibabu mali, walapva mdzadze wahe mwanamshe, wamwambia ya ukaya, yeka kudjasamihi ye mwanamme haho, ikao harende nayi, hadji excuse, sa zipviri, wallahi ngaridjo hulapva. E mwanamshe wambia ukaya, namunilapve, sha ntsina wakati, ndjo ukantsi, hau hadzitso dzema, niwone mwanamme hangu, haizo yanifanya. Ikao yedi yakaubidi yafunge shana mboda, yadoze mwanamshe wahe, hauno ka izo ziyo, ngurengo yale. Bahi ngami radhi mnilapve. Watukufu wa Komori, e famiyi ya peu ndizo walapve mwanamshe wahawo. Wa alaikum salam Subira Tawakali. Wa alaikum salam Mama Muradi. Na mwangaliye, upeu hama nduwo, u bonjour Madina Ima. Upeu hama nduwo, yakaubidi wo mdji, yaka wo mdji ngwadjuwa. Wo mdji ngwadjo hadisi. Ehe, ye famiyi hama nda yoyo urantsiwa. Wa alaikum salam Koko Kaisi. Wa alaikum salam mon frère Iftah. Famiyi hama nda urantsiwa. Wa alaikum salam Mama Jasir. Watukufu, Jamalif, rikaupvira mbapvi ha mukhtaswar, intsi parmi neze sujet, rimwambe nyi ukaya, ye Komori yangamia, na mkeradhi bo cinéma, bo wanadamu wa peu, mdodjuwa ukaya, Mnyezi Mungu harereya wanadamu wayi harumwa entsi, rayili ngasi wayi, mndru hama ndoyi, famiyi hama nda inu, oliyo ya ulapva ye mwanamme, wamwambe katsutsaha rihuone, ba kudjaona wandru washe walo manga, sha uka udja urenge e mwana wahe mwanamshe waho wa mbaba mdzadze mdzima, umrende mdrumshe. Wa alaikum salam Hadji Rashid. Sha wasiya pvo walapva. Wasiya pvo walapva. Ye mdzadze wahe mwanamshe. Yakoza le dandzi. Merci beaucoup Hadji Rashid. Ya souffre. Ya tabiha. Wamlapva ye mdzadze wahe mwana. Oliyo ya ulapve mwanamme. Ehe, o mdji wahanyu nu mdji hindri. Badi vraiment miyadi djadene. Wa alaikum salam Baraka Musa. Badi miyadi djadene, baada tsirenge miyadi hosoni mwa Mnyezi Mungu ukaya ntsina uparo djo henda hata nifanye message nivumbuwe mdji wala nivumbuwe wandru. Wa alaikum salam la Maorezi. Wotsi mdji. Badi miyadi djadene. Badi famiyi inu ikaubidi idjulwa ni Wakomori wontsi piya wawalani. Wila Hashimi, wa alaikum salam. Sha wabaya ze hanywa, ndizo mwanamshe woyi halapvwa, habaziziwa ne famiyi yahahe, he haki yahahe. Yaonesa ya uka e mwanamme hahe. Wi Jamila Nado, wa alaikum salam. E mwanamme hahe wa mbaba mdzima, mdzadze mdzima. Yase yapvo yadjuhe ne mwana hahe. Ne mwana mwanamshe wahe yambale nde zahe, hata wende walolane, hata wazaye, yado amba ukaya yaswamihe mwanamme haho, yado djo dahoni basa zipvire zapvira ndazi. Bo madjindru, hundre makaba bwana Malaba, wa alaikum salam Harusi, wa alaikum salam Kokwa Nasri. Wado hamba tira Mungu ndjiyo nayi bo madjindru, ngamwambeni bo makaliboshi. Moi, je suis là. Je me cache pas. Je suis à Marseille. Je suis dans le partout de tous les quartiers. Wa alaikum salam, Nour Ali. Je suis pas comme vous. Ika mtsatsaza ze adresse, nganyezo an adresse fantôme, ngamfanyo dje masala mbapvi, ngamdongoa ndziha. Sha kamtsusubuti mwadja mwahimiliya mndru mwarongoa izo mdjo kandza mrongoe bo Malaba. Ngamfika pva nzinzi djiro zingizo ndjema. Unu binadamu, unu silamu. Zingizo ndjema. Halafu ngamwandzo mdjo dja mwenerve wanu. Pvami mana kantsi pvanu, mimi ndjala horudi, ngamlitso nimwambiyeni bo mabibi. Yu mwana ma DJ Sai. Bonjour. Mimi hodja pvanu ndjo ndrongo, oui Mathilde. Bonjour. Ndjala horudi. Pvanu mana ndjo dja pvanu nketsi pvanu ndrongo, dapvo ndji amino kainu djo nihimila ndziani, ntsina urindrindra. Ngamwambieni wanadamu wa pewu. Pvane mana nkosubuti tsikantsi pvanu tsirongowa ndapvo ka ngam assume ka yo udjo nihimila ndziani, ba ike ngawo waili wararu wane ntsina uka mwara. Ngamdjo ka presha hangu shende. Hauni bale idzima. Ede fasili ya mwanadamu sudja msubuti. Yapvo ntsi sawa na nyi mlo no wana compte fantôme. Nko ugwele bavuni. Wa alaikum salam, Mohamed Assoumani Vallah. Ntsi sawa na nyi mko ugwele bavuni, ami pvanu mrongo. Je me cache pas depuis très longtemps. Yafu ngarumwambeni ba nyi famille ya pewu, nyi wanadamu wa pewu, nyi tsi hindru. Wo tsi mdjomba, wo tsi mwanamme wo djo kabidi mu, yani yaremwa zindru. Hau hali zindru. Wa alaikum salam Mariama Yusuf. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, arinike mwiso mwema. Ngarilawa harumwa mna sujet rambie mwanamshe woyi. Wa alaikum salam Ahmed Yusuf. Rambie mwanamshe ukaya himidia Mnyezi Mungu be famille yaho, Mnyezi Mungu ngudjuwa punir. Hauka yo famille fantôme, yo famille ya pewu, yo tsi famille ikao walo na ubinadamu, sha wadungu intérêt. Ye mndru ikao yarengwa ne mwanamshe hahe, hudja hunu manga, hamaliza hahe, yahula na kartasi yamnika, yadjuha ne mwana mwanamshe hahe yambali yahende zahe, wima ira madji. Wa alaikum salam. Yadjuha yende zahe, est-ce que wo binadamu? Halafu mndru djomba ngamumlapvao. Yo nde maana ye ntsi yahatru yo harumwa taabu jusqu'à maintenant. Ntsongo amba Azali, Azali, Azali. Mnyezi Mungu harinika raisi mwi baada siwayi. Mnyezi Mungu harinika raisi yadje yaritubise baada sontsi pia ngasiwayi. Mudja wana mdo hundra nkalizi na nkalizi na makalima shibatwani. Hundru wandru watsongo fanya wana posta shibatwani, na message za kibatwani. Mwaheya pvanu Azali, Azali. Na raswime, hauka yarizitumu, ngema Mnyezi Mungu akaurere mwanadamu woyi. Harere raisi mwirali ngasiwayi, na mretse sinema, mdo djikomeya rangu, nge mdo komeya ndrwa ndrwa djina, mdo djikoriji rangu, nge mdo komeya ndrwa ndrwa djina. Si ngarizamba avec le respect, katsupva wandru sheo, katsuvumba, ndja mkatsa nga, ani, mkatsa mtsongo amba twira Mungu ambo, twira Mungu ambo. Ngadjo harumwa ze sujet zahatru. Yo tsuka upvira ha mukhtasar. Watukufu, ze sujet zo mbili nizambao pvanu, zinu sujet ikao za kiusikitifu. Sujet ikao za kiusikitifu. Ikao sujet ya mwando, oyi mdzadze ikao yadjuwa mwanamme mo mdjini, ye mwanamme katsina kartasi. Dans une semaine à deux semaines, ibidi walolane. Yu Mansour Hanifati. Wa alaikum salam. Ibidi walolane. Ye mwanamme, yinu ha préparé depuis longtemps. Ha préparé depuis longtemps. Yalole mdzadze ola, ha udjeuri yandzo yaonese, wi bodri bouger, bo mbaindji. Handza djaonese, ye mwanamshe akade naye, hauka ye mwanamme woyi haka usorte, daye ne mwana wahe mdzadze woyi, Komori. Esha kautsonge mwanamme woyi yafanye tout pour tout hata yatsahe mdzadze woyi yandze yamlole hindru. Subhanallah. Deuxième sujet, wa alaikum salam, Said Anfan, mon frère. Deuxième sujet. Belle-sœur ikao yafunguwa ye mdrumshe wahe mwananya. Ikao ye mwanamme hahe kadjaona ya ukaya zo urisa, sha hasi yapvo hambie mdrumshe ya ukaya, eze twalaka mwanamshe hangu yahunika izo ndizo nazikubali nazirenga. Subhanallah. Watukufu, ngarindjao harumwa sujet yahe mdzadze. Woyi mdzadze ikao ulo Paris. Ikao ye mdzadze woyi hadja Farantsa hale, ye mwana hahe mhuu ngena 29 ans. Wo mwanamshe yamzaya Komori. Na mwanamshe mdzima hadja hazaya wana hunu Farantsa. Baanda hazaya wana hunu Farantsa, wi mswiba Mama Marie. Mswiba. Na tsena mswiba. Baanda hadja hazaya wana hahe hunu Farantsa, haka usorte daye na mwanamme ikao hadja ya pas longtemps. Haka usorte daye ne mwana wahe mdzadze woyi Komori, waka Komori, wo mdji mdzima. Badala waka uyenshi, wallahi, djo mkinisha ka mdzadze haka uishiya. Uka ye mwana hahe nguenshi daye na mdru kadha. Kedja djo paro djo kiri. Kakadja kawishiya. Ula mwanamme hapviri ho baharini hawaswili hunu Farantsa, hawaswili hunu Farantsa, hado demande, ngamina ze conversation pia harumwa telefoni yangu pvanu. Hado ambia ula mwanamshe ukaya fanya na mafoto hawazi, fanya djau nipvesheye, subhanallah. Ula mwanamshe hamba dje, wa alaikum salam, shu, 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 shu. Hamba dje, non, non. Ngawe Farantsa, tsina udjuwa ufanya mafoto ya hawazi ni hwere. Ndizo mwanamshe haraya. Hende hata hele mwanamme yaka udéranger ola mna mwanamshe ola hula Komori. E mwanamshe amwambia usa hudja manga, ngamdjoka kudjulola mdru wa djina. Na ritsoziya be ika ipasa ndo here ye zungu zahangu. Ndiwaza ba ntsina uhereya. Ola mwanamme hamwambia ukaya, yeka tsimana nawe wondjo mrenga mdzadze haho. Watukufu, ze message ngizo yapvo piya, she mdzadze oyi hali hitima. Eka tsimana nawe husubuti rimana, kutsunera izo namba ngamwandzo wondjo mrenga mdzadze haho. Ola motru hamba mdzadze hangu kadjala hitima, djo wadzadze wala hitima. Bahi ika ipasa nuhere ye ziungo zahangu, ngamhubloquer. Ola mwanamshe Mnyezi Mngu hamnika hikima na subra, habloquer le kaliboshi, naye hahamba haenshi ndaye naye, uhawara pvanda 6 ans, maha 6. Baada mwanamme haka Komori. Ndizwe mwanamme hafanya namna hata hende ha rencontrer ye mdzadze wahe mwanamshe ola. Ye mdzadze ola kadjaelewa ya ukaya, wende yakadene mwana hahe hatria mabazo ho matsoni, yatsione. Hatria magaya ho mashishiyoni, yatsishiye. Hadiso partager de na ola shababi, finalement wa décider walolane. Ola mwanamshe raha katsuzidjuwa. Ola mwana. Finalement, zilaiya ukaya mdzadze ngulolwa. Bahi zilawa no mdjini, wazipveha hula Komori, comme quoi ye mdzadze woyi ngulolwa, ne hawara wahe mwana hahe yadoka Komori. Ye mwana kadjaelewa. Ola mwana hambilwe hadisi hapara mdzadze, mdzadze hamba mlolwa ni mdru kadha mama. E mwanadamu hanambia kakudjadja hutsahe ya hurenge. Wende mwanamme na nshida mi naye hunu. Wende mdru raka pvwadzima. Wa alaikum salam Fatima, Fatiker. Hambeshiya mdzadze hahe mafoto yahahe yakadene motro hahe. Hambeshiya mdzadze hahe ze archive. Hambeshiya mdzadze hahe makalima ola yakahwamba. Eze ndrongo zontsi piya ngizo harumwa telefoni hangu inu watukufu. Ze capture piya mwanamshe hanireya. Wallahi tsipara mdzadze, nihadisi nami naye, mdzadze hanambia, eya hwambia unipare ndo tsamba tsihupara, raile mwana haho hanambia nihupara. Hamba iyo tsamferaho kazidja hu concerner. Hanikupie telefoni. Watukufu, Mnyezi Mngu narinike mbani kwamba hatima ndjema. Ye mdzadze haono ye mafoto yahe mwana hahe ne mwanamme ola, à l'époque wakauyenshi. Ye mdzadze haono ze conversation baada ye mwana hahe. Wa alaikum salam Nasima, ye mwana hahe hamwereya, mdzadze hahe ukaya mama, izo tsitabiri, angalie mafoto, we undru na kawenshi nami naye. Hadi tsena hanambia ukaya ngudjo hurenga kandja mwereya mafoto ya hawazi. Ola mdzadze, katswandza yaishiye yaone, habloquer ye mwana. Ntsu amini ki yambloquer mdzadze. Ye mwanamme suri nde ndarenge telefoni ya mdzadze, yabloquer ye mwana. Subhanallah. Ngamhwambiye bo mdzadze wewe. Husa hudjuwa ke mwanamme uwo hakadene mwana haho. Hudi hudjuwa ke mwanamme uwo hamba ngudjo yafanye vengeance yaonese mwana haho kaya ngudjo hurenga. Est-ce que bo mdzadze ngorambuka yao mahaba? Est-ce que ngono ka ngapvo ladha yapvo? Est-ce que ngono kaya wo mdrumme? Huone conversation pvamba uka ngamdjo renga mdzadze haho, yeka kudjanere ya isho mimi nandzao. Isho we ya demande, ha demande mafoto ya ki intimité. Isho we ya demande, ha demande mafoto ya hawazi bo mdzadze. Ewe ngono ya ukaya c'est normal ke mwana haho, hakapvesha le kaliboshi yane mafoto. Mnyezi Mngu hamnika taufiki na hikima, yatsifanye djwana shwandwa djina, hambie mwanamme ya ukaya, eka ipasa nihunike mafoto ya hawazi uone. Ntsina uhupvesheya, hauka ngawe Farantsa. Iho ngodjo lola mdru wa djina. Ntsina uhereya. E mwanamme hamwambia eka kudjanereya, ngamdjo renga mdzadze haho. E mwanamshe hamdjibu hamba mdzadze hangu katsisa no wadzadze, wala hitima walo manga. Na pvala mdzadze hahe nge parmi no wala ze hitima, subhanallah. Na pvala mdzadze hahe nge parmi no wala ze hitima hunu manga. Hauka mdzadze tsu hende hali ye hitima. Wi harusi tina, wa alaikum salam. Mnyezi Mngu narinike taufiki, arinike mwiso mwema. Nambiye mdzadze woyi, ye ndola inu ngefanywa dans une semaine, ye ndola inu ngefanywa dans 2 semaines. Ziya bo mdzadze, dodjuwa ya ukaya ngo uloshe mwana haho ya hala. Dodjuwa ya ukaya, c'est vrai. Wa alaikum salam, sema wa Erinam. Mdzadze ngwambo ukaya, sha kadjaka ya mlola, n'importe quoi. T'as pas honte? Kadjaka ya mlola. Kadjaka lole mwana, sha ka umwiba. Alaikum salam Karima Mmadi, Karima Mbaye. Hakadene mwana haho wakauyenshi. Wafanya siza ya uhawara, ho mdjini ngwadjuwao. Wo mdji ngwadjo hula bole bole, ngodjo remwa gugu. Hauka pvanu mndru amba ukaya ha, we haka, no, hari kadja, ilo ndele kalima mdzadze alirengao, sha kadjaka yamlola. N'importe quoi, be kadjaka mlola. Sha haenshi ndaye naye, huka uzidjuwa, halala ndaye naye. Bonjour Céline. Wanu wanadamu dje wanu. Pvanyinyi pvanu sho mwandza uku, esha mpuzizani manga Burundi. Esha mpuzizani manga hwenda Burundi. Alaikum salam mwana Bahati. Bonjour Dhahabia. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Yarinike mwiso mwema. Yaridjaaliye owadzadze wababaiha. Walaze hitima. Ze akili zahao zinyongohe. Hauka we mndru wadjuwa. Uke mwanamme weyi hadja. Ili yadja fanya udjewiri. E mwanamme weyi hadjuwa. Ukaya weyi hadja. Hambiye mwana haho ya ukaya. Eka kudjanela mafoto ya hawazi. Ngamdjo fanya tandrege mdzadze haho. Yapvo bo mdzadze na mafoto. Ngudjo hufanya yo mwanamme uwo. Nana mafoto ya hawazi ngudjo hufanya yo bo mdzadze Baraka. Kuru ya Mnyezi Mungu warantsi wadungane kalibo shilo lenda zalo. Hawa ngwadjina bebo tira pvo ngwandzo utuye fitna. Ndo tsi fitna. Wadzadze hatru na wado kinaya. Habloqué ye mwana hahe. Be mwana hahe hamwere mafoto yahe relation yahe ndene mwanamme woyi. Wandru piya ngwazidjuwao. Ne mwana hahe hakawambilwa ye ndola ni wandru wo mdjini walo hunu Farantsa. Finalement mdzadze pvo wadjuwa ikabidi wambiye mwanamme kawe tsi hindru. Ewa pvanu kaudja uvaje. Baanda hudemande mwana hangu mafoto ya hawazi haharaya, humwambiya ngodjo djadje unirenge. Halafu mdzadze ntsudjuwa woyi handisa, mwenda Burundi, yo nde humenya akili, ntsudjuwa hahubeliya. Position hindri, sha ngamdjo ya ukaya c'est pas pour rien, yapvo swili mwandisa mwenda Burundi, nge tsawe yadja humenya akili, kutsukiri waelewa, ya ukaya, mndru yo tsi henguwo mndru kantsi, sha mndru karudi ya buwa yenda fwando, yaonesa ukaya, tsi henguwo sha ngamrudi nibuwe na mwangaliye. Subhanallah. Subhanallah. Mnyezi Mungu narinike sitara. Mnyezi Mungu yarinike hatima ndjema. Mnyezi Mungu yaripvuwe no wanadamu wa pewu walaze hitima. Watsona hata mba ndru kwamba ubinadamu. Mndru mme ikao maudu ngudjo dja hulole. Uhundre bahati uzaye hauka kuzaya. Wende wahimilie mwana haho, ye mwana haho ngudjo kauka na roho hindri. Yadjo amba we mama hangu halolwa ne motro hangu. We mama hangu halolwa ne ex copain wahangu. Subhanallah. Kamkana dhubu wadzadze ani ma respecte mbapvi zungu zahanyu. Alaikum salam Suraya. Kam respecte mbapvi zungu zahanyu ndo hukana baraka. Inu hadisi hindri. We mwana haho yahwambiya, ikawo ha préparé ku. Nda hudjaili ye ndola fanyishiha, wadja wadjitswa dans 2 mois, 3 mois. Haukaya kutsuona kazo ulisa. Rangu wakati mwana haho yahwere mafoto yahe ndene mwanamme wo kawo haka hawara. Wafanya siza maha sita. Ikao bidi wambe mwanamme ukaya. Là, tu m'as demandé pourquoi. Huka udja udemande ndola za bari. Isho haka udja dja utsaha hindri. Haukaya kadja hutsatsaziza. Hahonesa pvuyamba ukaya ngamdjo hudja, ngamdjo renga mdzadze haho, ngami Farantsa ndami naye, ngamdjo fanya hata nimrenge. Ika kudjanele ya isho namba ngamwandzo. Mwanamshe amba ukaya mdzadze hangu kadjala hitima. Na izo ndrabo bo mdzadze huli hitima. Wallahi huli hitima. Kutsi mwema. Huli hitima kutsi mwema. Wa alaikum salam tata mwana. Mnyezi Mungu naripvwene shari, sha ho wadzadze walaze badiri neze hitima, wandzo wabaki, ngapvo ndo butura ngodjo ngwanu wadzadze, ika waniyenge. Ika mniyenge kanya ndrongo hindri, mdzadze wa pewu, utsodjuwe fasiri ya sitara, utsona mahaba, ya zulu, wandzo Burundi, weka niyenge kamdjo kana ndrongo hindri, kamdjo renda, amdjo renda kaniyenge, jamais de la vie. Ngarimwambiyani uka nam accepte ye sitara. Namwelewe ya ukaya we tsi mndru, sha kadjaka ya mlola. Mais alors? Mais alors? Sha halala ne mwana haho. Hatsundjiye mwana haho. Haone mwana haho ziungo. Mnyezi Mungu naripvwene shari. Halafu ngodjo hundra makalafu ba na makaseti. Ngo yapvo yewe hindri bo tiramu. Ndo djabatisha mdzima mzigaro mhoni ya uvundza kamna uyelewa. Subhanallah. Mnyezi Mungu narisamihi. Mnyezi Mungu arinike hatima ndjema. Ya hu wanadamu wanu watso wema izitswa. Ye manga idja iwamenye zankili. Ngwao hunu kwatsudjuwa sitara, kwatsudjuwa ubinadamu, kwatsudjuwa usilamu. Wende mwana haho wamzaya, ya hwere ya piya waona ukaya wi. Inu tsi hadisi ya ndrabo, inu conversation ya kweli. Wo mdji tsena ngwazidjuwao. Ya ukaya ye mdzadze woyi haka, ye mwanamme woyi haka usorte de ne mwana he mdzadze woyi. Ye leo mwanamme uwo ngudjo ya hubilisi usorte dawe naye, hata be nguhulolo. Finalement huono izo yahamba ukaya ngamdjo renga mdzadze haho nuonese. Ye izo baada huono bo mdzadze kutsutwa wa ajali. Sha ndizo ngokubali yadje yahulole. Subhanallah. Wadzadze wanu katsumwelewani. Na mdo kinaya, ba mwandiso sorte rangu hale, mwandiso djibwa rangu hale, mlola mzaya, eka mreda ta ngena mwana wa 29, mwana wa 30, mwana 35, mwana wa 38, na kinaye, mletse batari. Oui, mwana Marijaldo. Respect, mon frère. Na mkinaye, mletse batari. Yo maha minga ya utswenda Burundi. Mleze mwana hata mwana ngena maha mengo miraru ngwendo. Yade hamba nga Burundi ni baba isi. Maha minga mdru yakadjuma tswenda Burundi, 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 hata mwana atimizi 35, Burundi, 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 hata mwana atimizi 40, mdru katsuzowe Burundi ya ukaya, ketsubidi yende na parwa na aibu, sha nge bidi yonike harumwa sitara, sha mtsodjihantsi ya ukaya, mdru ngurongoa mwanamme yalala ndene mwana. Subhanallah. Insha Allah, ma sœur Karima Mbaye, nguna djali mdzadze woyi ye roho yimredjeyi, yatsimlole. Haukaya raha kadjambiziwa naye. En tout cas, dans une semaine à deux semaines, ngwadjombiziwa. Ne mdzadze haono piya zenyi shahidi. Ye mwana hamonesa, hambeshiya piya izo mwanamme yahamba ukaya, eka kudjaneriya foto la hawazi, ye mdru wakauyenshi dawe naye maha sita Komori, kudja kina ne zungo zahe, sha baada hudja hunu Farantsa, ngwambiye mwanamshe nere mna foto, fanya mna video none ndjiviwa, ba ngamina hamu yahaho, ngamhesheleyo, ngamwandzoni, tsi excité ha, ngamwandzoni hise mbapvi. Ye mwanamme, mwanamshe hamba désolé, nuhere foto la hindru, diwazi. Nuhere foto, nuhere foto. Kutsudjuwa heli wandru watsongo publielwa. E mwanamme hamwambiya hamba djaba no, mwanamshe hamwambiya ntsina uhereya. Hamwambiya mwanamshe ukaya eka kudjanereya foto, hau mna video, ngami nda mna mdzadze hunu ngamdjo mrenga. Na pvale mwanamshe hamwambiya ukaya, eka ipasa nde helilo, tsaha mwanamshe yuho, basa ngawe Farantsa, utsidje undrende cinéma, ba kuna kaudja djo unlole mimi. Sa waswili Farantsa, yapvo dji concentré ne vie yaho. Ola mwanamshe, habloqué ola mwanamme. Na pvale mwanamme hamwambiya ukaya, wallahi eka huni bloqué, ngamdjo renga mdzadze haho, ngami nda mna hunu Farantsa. Ndizo ola mwanamshe hambloqué, ola mwanamme ndizo hafanya tout pour tout, hata harenge ola mdzadze hahe mna mwanamshe ola, apvasa ngwandzo dje yamlole, e mwanamshe hazidjuwa, hapara mdzadze hahe, haeleza mdzadze hahe, ya ukaya izo utsizifanya bo mama, be mwanamme weka watsi mdru tso udjuwa ho mdjini, katsika dami naye, rifanya maha sita ya uhawara, ziya bo mama, utsizifanye tsena. Ola mdzadze hamwambiya ukaya, en tout cas kadjaka hulola, yapvo iyo tsi bizarre, yapvo iyo kapvatsi aibu yapvo, kamdjaka mwambiziwa. E mwanamshe hamwambiya mama, karidjambiziwa sha nde mdru laka uyenshi dami naye. Yeye ho hudja dja utsahe hanambiya ukaya ngudjo dja dja hurenge, yanonese. Est-ce que ngokubali mdru hama nduwo? Ndizo mdzadze hazikubali, ngudjo ka ulolwa, tsi hale pvanu, Mnyezi Mungu nadjaanlie mdzadze woyi, ye ankili yimdje, ye hikima yimdje, yatsidje haparwa na aibu, e makati yadjao, haukaya eka ye ankili kayidja mdja, wallahi, mwanadamu woyi ngodo yamtsundjiye, yadjoka halala ne mwana, tse ngudjo halale na mdzadze, yahupvuo hwende zaho bo mdzadze, yapvo déjà, ye mwana kana uparo djo hona dzitso ndjema, hubloqué mwana haho, kamtsu hadisi, ba nde mwana haho ereya, ze conversation, zontsi piya, zahende ne mwanamme woyi, nana le kalima la ukaya, ngamdjo renga mdzadze haho, huliwono, ngami nizo pvanu piya harumwa e telefoni, mdzadze tsihupara, huni, ani, hundrongozeli wakahandza, hunikupeya. Tsikandza djenu hambiya ukaya lani shetwani, haukaya kamna hundra mdru mdru adjina mweshelezi zeni. Eka tsi ndami, tsi DJ Sai, kamna hundra mdru mdru adjina mweshelezi zeni. Mdzadze, fikiri hurdjo ka hwenda mkana baraka. Kapvatsi ndrongo nkuu hama sitara na sheo. Pense mbapvi sheo shaho mda hukana baraka. Débloqué mwana haho. Utsimbloqué hasibabu hauka yo histoire vraie ikao hula huono ze dalili zontsi piya. Huone mafoto yahe mwana haho ne mwanamme uwo. Baanda wakahandzana. Huone ze ndrongo zontsi piya. Pourquoi mama ubakiyo ulo na retard? Esha huramene hindri? Esha humenya akili hindri? Na mke. Wadja méthode, wadzadze hangu. Ikao, ngamrudi tsena nimwambiye. Udjoka unenga na nienge, sha yo méthode ikao, e mazababi walo hunu Farantsa owendji wahawo ngwairumiyao. Eyo méthode hindri? Yo méthode wairumiyao e mademi, wairumiyao wanawashe mazababi. Wa alaikum salam koko aina. E méthode ngwahulao mashini za vibration hama zizi. Ze mashini izo nguhuvibre hata hahudanganya ziungo nawe ngawe content. Ngamdjibiwao. Wa alaikum salam mtrumshe de wami. Ye mashini izo ngwazibaliyao. Wadja wamrumia nizo. Nge wakati warumie ziungo zahao. Yapvo hayini mndru yarumilwe mashini iyo, katsuona katsuishiya. Katsuona katsuishiya. Ba hata wana mndru hadjo subuti yawavurize poubelle, ni yado para ye bwana uwo, yadje yado mrenda zembi izo. Ngamrudi nizambe, hauka ngamina walo nizo. Ngamina wandzani wangu, ikao ngamdjoka wa uzifanya. Ngaye wavumbu be ndo wandzani wa, c'est impossible. Mi tsi ndo vumbu wanu nadjo ba ngamwavumbu. Ngwaona mashini za vibration spécial ikao ka mndru hakaziziwayo, mndru katsuona katsuishiya. Hadjo handza itsobaki pvala hata ifanye 10 ans. Haukaya ngudjisenti à l'aise ziungo zahe. Wanashe hangu, wadzadze hangu, réveillez-vous, namkinaye, ba kapvatsi ndrongoo kuu hama sitara, mrentsi ye Burundi itsona maana, e Burundi ya maana, nde Burundi ya hunika wana, nde Burundi ya sitara, nde mdrume haho uhandzo, sha wanadamu wahafiliha, ili wende wahundrwa ni mbi. Sha watsibaki harumwa sitara. Watsibaki harumwa sitara. Subhanallah. Ngamrudi nuhambi mdzadze Baraka udja harumwa sujet ya pvili. Iyo aibu. Hauka mwana haho hahupvesheya yeze capture. Hahupvesheya mafoto. Hahwereya piya relation yahe ndeni mwanamme uwo ikao nyi mdji mdzima. Hahwereya ye message mwanamme yamba ukaya ngamdjorenga mdzadze haho ba ngami ndami naye hunu Farantsa. Izo huono he matso yaho. Kusukiri waona ukaya wo mndru yabaliya ili yadje yamtezeni sheri ha fami. Kutsusubutu waona ukaya wo mndru yahadja ili yamrendeni nayi ha fami. Haukaya wo mndru yakausorte ndaye ne mwana haho pendant 6 ans. Komori, ho mdjini tsena. Wo mdji wazidjuwao. Owalo hunu Farantsa ngwahukaliyao. Owalo hunu manga ngwahuvumbwao nayi. Est-ce que ngotsaho Burundi, ne wende waremwa bole bole? Est-ce que ngotsaho Burundi, ne wende waonehe nayi mdzadze Baraka? Débloquer mwana haho, wambiye mwanamme ya ukaya, enda wahadaye mndru adjina, ye mbapvi wahala huli, ye Burundi wahenda hwende, sha ntsina udjuwa, ndjeni baki ndami nawe, dje unipakwira mi re mwana, haukaya, husa uronesa ukaya, ngodjo hudja unirenge wonese mwana hangu. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema, ho handza he Rabbal Alamina, yaripvuwe ne shahawa fantôme, hauka ngapvo shahawa shimenye wandru zankili, watso uyelewa ya ukaya, badi ngodjo djuwa woniswa mdjipviwo, watsuparo uona rangu wakati wakana 18 ans. Pvanu nyi wadzadze hatru wanashe hatru mademi wa 50 ans, 60 ans, 65 ans. Ngedjo mkinishiha mwonisiwa ladha mwatsuparo ziona wakati mwaka mashababi. Menye heza akili mdamba, ah, y a pas comme Thuram. Thuram, il est le meilleur, n'importe quoi. Meilleur wa humenya akili hata ulatso wana. Meilleur wa humenya akili hata urentse fami. Meilleur wa humenya akili hata udiwaze ndrongoo zontsi piya sababu mwanamme ikao yandzo mfanyeni udjeuri a fami. Fikiri ndro raha idjaka trop tard, bo mdzadze Baraka. Fikiri ndro raha idjaka trop tard. Ngamrudi tsena nuhambi. Pensez un peu avant qu'il soit trop tard. Utsikubali hulolwa nele daba lilo, hauka wo tsi mwanadamu, wo mndru yadja mfanye udjeuri ha fami. Deuxième sujet watukufu, Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Hauka ye sujet ya pvasa ngamrongozo ye ma belle-sœur. Ngamrongozo ye ma belle-sœur hasibabu mwanamshe tsoyi, ika mwanamshe woyi, katsudjuwa uka ngena mdrumme, izo ikao ndo yafanya mdrumme wahe ngudjo mlipvazo. Sûr et certain. Sûr et certain. Nyi ma belle-sœur, ma fantôme, nambaki harumwa ze foyer zahanyu, mrentsi ze couple zo wanaume hanyu tranquille. Ba mredi ha wanadamu wa pewu. Nganyi no wanaume hanyu, mhimila ze ndola za wanaume hanyu, ngamzitrao shonga, na uzimenya. Subhanallah. Epvanu nyi mli hitima. Epvanu nyi mli hitima. Hani mndru naba kufa yeha. Pvanu hudwa zaka ngaona mwana, ngaona mdrumme yapvo, mzaya wana. Ngodo wahimile mwanamshe woyi ne mdrumme, ne mwanamme haho, wamanise. Eza djiri ndro watukufu. Ndo handza rambiye wana, e ma belle-sœur. Wadodjuwa ya ukaya, ngotsaho ba ngorondo wa inayi, maudu ngodjo rondwa nayi pvaho. Zitwa hitswani ha. Maudu ngodjo lipvwa pvaho. Iyo qu'il pleut qu'il neige. Eza djiri hindri. Woyi mwanamshe ikao mngazidja, yadjuwa mwanamme yapviro baharini yadja Farantsa pvanu. Ikao mwanamme woyi, hodjulana nde ne mzade woyi, wadjulana. Kadjakana ndrongo zahe, hauka la plupart waho wendji, si ma sans-papiers lo Farantsa, radja nyumeni, o wandru wa shiriko wa Parisa, wo mkinisha warisaidiya hata ze mbere rwaloleya, na ngwano wanashe hawo malahoni. Ye mbere mwanamme woyi yakautliye mdrumshe wahahe woyi, e mwanamshe wahe tsi nde yamnika. E mwanamshe nde yatsomnika waye, yamloleye. Ndo ukaya e mwanamme, wa alaikum salam Raisa, e mwanamme, hatsahe mapesa he mazahidi, ni mna la tabu ndaye, sha ye mbere, ye mdrumshe nde yamtamani yadje yamtliye. Hadja wambiziwa, waka pvala, waenshi tranquille, kapvadjaka hata souci, kapvadjaka hata problème, waenshi, parce que washindi waenshi hata mamfukare. Wendji wamba ibo tula sho mkinisha riziki hisa, oui. Riziki yo djuwa uhisa harumwa mariage. Ngerambe wanadamu wa durer 7 ans. Washinda wafanya mamfukare, yapvo waenshi. Yo mkinishiha wamane, wisava wamana. Sha wo umani wahawo, e yandjiya belle-sœur wahahe. Belle-sœur wahahe nde yandjiya harumwa umani. Hauka we nde ya préparer umani. E mwanamme, wakati yadja hundra séjour ya 10 ans. Wakati yadja hundra séjour ya 10 ans. E mwanamshe handisa mbalibala ula mwanamshe wahe mwanamme, ula belle-sœur. Ngwambiye mwanamme ya ukaya, na pvanu mwisho wanu mdji mdzima, wanu mdji mdzima. Hambiye mwanamme wahe ya ukaya, hudja hukubali, husasanyiwa yapvo, ne mwanamshe uwo, kutsina ufanya ho dahoni. Na pvwe mwanamme, handisa nyumba, ne mwanamshe wahahe nge hunu manga, kadja paro saidi hata la ntsanu. Harudi tsena ngwambo ukaya, ye mwanamshe woyi, nde yandjiya, yamenye mwanamme wahe ankili, katsina fanya ho dahoni. E katsina fanyao, na pvo hambuliya, handisa nyumba ho dahoni. Yandala ma belle-sœur ma fantôme. Wadjihantsi warende hama mwantsi. Hautula mifaraka ze ndola za wanu. Sha insha Allah. Haina belle-sœur yahima. Haumenye ndola he mwanamme. Mnyezi Mngu namenye yahe yeye. Mnyezi Mngu namenye yahe yeye. Eza fanyisha hindri. Ula mwanamme kadjaona ya ukaya, woyi nde mdrumshe, yamrenga, wakati yaka clochard, yamrenga, wakati yatsuka hundra mba hindru yo hila, yamrenga, wakati yaka harumwa taabu, yamhantsi, yakaumlela, heze mali zahe, hata mwanamme, yadje yahundre ndziya za hundra kartasi, hata yadje yahundre séjour ya 10 ans, emwa mdrumshe wahe hamwandza, hamwandziza, ula mwanamshe wahahe, wandjiya roho mbi, wandjiya buhari, wakadjuma umenya, na fitna, ndizo le kaliboshi la mwanamme, hasi yapvo hadunga fikira he mwanamshe wahahe, ende hata mwanamshe wahahe hamwambiya ya ukaya, fanya namna, utsidjo hondro elera ikao, udo hondro dahoni, parce que apvo mdrumshe waho ngudjo renga nvuu. Izo piya hakauzambiya wandru, hakauzinongona. Hende hata hamba ukaya ngamdjo wamanisa, hauka mwanamme hangu yo mtarumu ndami. Nyi ma belle-sœur mlo hunu Farantsa. Mdjirenda wadjombo malahoni. Na mriye Mnyezi Mungu, mrentso upeo nele fitina lahanyu, la udo menya ze ndola za wanaume hanyu, hani mrakina ne mbapvi yahahe, parce que wewe kuna udjibu mdrume haho, yahurende zo, sha uhimile mwanamme haho, yarende mdru nayi. Ndizo la mwanamme ha change. Wa alaikum salam Ania, hahimile mdrumshe wahahe, haumrongoa naye mdzadze waho wana hahe. Na umvumbwa naye mwanamshe wahahe, kahapara mdrumshe hamdeya. Ye mdrumshe hadjibu. Ye mwanamme wahe yo udjuwa apvo bahi nde hata nyumeni ya pas longtemps. Hareme mdrumshe parce que mdrumshe haudziza. Haudziza. Hauka hindri. Ye mwanamshe hambiye mwanamme, hambiye mdrumshe mwanamme wahe ya ukaya, wo hubaki ndawe ne mnafiki wa mdzadze waho, iho Komori, mdzadze waho nge Komori tsongo fanya nyigangi. Ye mdzadze wahe mwanamshe hadjo fanya nyigangi za bari. Ye mwana wahe ngena nationalité. Ha? Hau nyinyi ndi mwadjo fanya ze nyigangi. Mnyezi Mungu naripvwene shari. Alaikum salam Omar Musa. Ola belle-sœur ngwambiye emdrumshe wahe mwanamme wahahe ukaya, hubaki ndawe na mdzadze waho, ngamtsongo fanye mwanamme hangu nyigangi. N'importe, hadjo fanya nyigangi ya hundra hindri. Yarenge hindri. Yafanye nyigangi za bari. Hau nyinyi nde mfanye ze nyigangi. Nyinyi nde mfanye ze nyigangi. Bali kole nkali zimali. Pvo yaka nguhundro nkali za dombo kare mwanamshe. Ngwafanyao nyigangi ye mwana mmahe. Epvanu kadjamfanya nyigangi wakati yaka 0 franc, wakati yaka kalboshi, wakati yaka clochard. Hende hata hahundru séjour, ye mdzadze waye, kadjasasanya mdrumme, she mdrumme ngufanyo handru zahe. We hukantsi apvo kutsina paro fanya. Wa alaikum salam Afia. Sha hukantsi ngotro fitna na roho mbi ya udjwamba ukaya ngamfanyo nyigangi. Oui, ça va, mwanama Ali Karani. Wakati ula, e mwanamshe haudziza, baanda ula hade ya mdzadze. Hamwambia tuwa mdzadze hangu harumwa mna hanyo howo, ba mdzadze hangu ke Komori, kadja paro ndja harumwa couple hangu. Wakati ula baanda hamwatake, ula hamwambia yo ufanyo nyigangi mdzadze haho, mwafanya nyigangi mwandzo mnimanise ndami ne mdrumme hangu. Ula hamdjibu, e mwanamme hareme mdrumshe hahe mbeye yakantsi ndro. Ula nde mdrumshe yamnika makartasi ya Latwifu. Ula nde mdrumshe yamnika e séjour ya 10 ans ya Latwifu. Kadjaona ya ukaya ye mwanamshe hahe nde urongoa nayi. Sha haono ya ukaya ngureme mwana e mdrumshe hahe mbeye, be mdrumshe hasi yapvo, hambi ye mwanamshe hahe ukaya, rantsi mdzadze hangu, mtwe mdzadze hangu harumwa hanyo haho, ba mdzadze hangu kadjondja harumwa couple. Eka ngapvo wandru wafanyao nyigangi, ndawe na mdzadze haho, nde mwandzo mnimanise nde ne mdrumme hangu. Ola mwanamme hareme mdrumshe hahe mbeye yakantsi swafi. Mnyezi Mungu namnike hatima ndjema. Yarunike sitara. Nyi wanaume makaliboshi kaunga ni manga. Mdunguze intérêt na faida nafsia. Ngamwandzo ma séjour, ngamdjo djuwa unienga. J'ai pas besoin de vous. Mi tsi pédé nadjuwa ba, ngamina besoin. E mwanamme yatsinonge, je m'en fous, hein. Mi ukana besoin ya mdrumshe. Mi ukana besoin ya mwanamshe. Mi kado kana besoin ya wanaume. Eka nyi bo makababa wanaume malaba madjindru. Madjantsi ha profit. Yapvo kamdru hamba, turamu, gari muyenga. Ngamdjo unifanya. Ngamdjo unifanya. Koyo udjo udja ndjili yanga djo wana nge ya nshinde. Shisha djo nidéranger de ka petite awangu amba je t'aime pas. Ça va me faire mal quelque temps. Et là, je vais la oublier. Parce que c'est une femme. Ngena isho mimi nandzao. S'il s'agit de ziungo. She mwanamme, wo mdru kudjo kuintéressa na hindru. Mdru kudjo intéressa na hindru. Ika mwanamme ambe ukaya, turamu mi tsimwandzo, nkuni ngapvo makaseti. Ngapvo wanaume wendji ukantsi wamba mi tsimwandza turamu, heka hunandza. Kuna kaunlisa, kuna kaunusa, kuna kaushinda unike ze besoin zahangu. Tsina kaukana hadja na hukaya mi tsi dume kanga. Je suis pas sarambavi. Ngamdjo kana besoin mwanamshe, hauka mwanamshe nde ulo na isho yadjo kaunika, ili nkisatisfait. Sha mdjo kana besoin ya dume ika kisikari mwandza. Haukaya mkantsi haurede na shwa hatru mbi. Mkantsi ha profit. Mwahundra ze séjour ngamwendao zanyu. Mrede na shwa hatru nayi. Dayi ngamhambo bo belle-sœur. Nyi ma belle-sœur mlo hunu Farantsa. Na mrie Mnyezi Mungu mrentsi e batani ya hanyu. Izo wa, le fitina wahimili wanaume hanyu. Haurede wandru washe hao nayi. Ese ngamdjo djuwa kwa wandru hanyu mredeni nayi. Insha Allah, haina belle-sœur, fantôme, kalbosh, yalo pvanu hauhimilia mbi. Nado djuwa ya ukaya wallahi hata wallahi, maudu ngudjo himiliwa nayi. Eka himi ha fitna haumenye ndola. Haumenye ndola he mwanamme, Mnyezi Mungu nadjaaliye haheimenye. Na nyanyi namkera dhinyi wanaume. Mwalolo wandru washe ikao, ngwame himi haumenye leze ndola za wanaume hao. Mdru wanika correction, mdru wamanya mwaonesa. Haukaya wanu hama hawa walihitima. Memde mbere mwanamme haho yakaulola, we kudjashinda waihundra wamnika alole mwanamshe we. E mwanamshe we nde yamnike mbere. Ngohundro le courage, eza djiri hindru watukufu. Baada le mwanamme hareme mdrumshe hahe mbeye. E mwanamshe kadjapara polisi, haoni ya ukaya mdrumme hahe hamremesha, habaki ha sitara. Kapvwadjapvira même pas 2 jours à 3 jours, ola mwanamshe hapara ola mdrumshe hahe mwanamme hahe, hamwambia ya ukaya, mimi nde nakauhupara ndjeni hunike ze twalaka nihufunguwe. Hamba dje, hamba tsihufunguwa twalaka ndraru. Ola belle-sœur, nde yapare mwanamshe yamfunguwa, badala ya 3 jours yarimwambe ne mwanamme hahe. Mwanamme hahe mwanamshe ola, hampare mwanamshe hamfunguwa. E mwanamshe hatsehe. E mana tsaha hindri. Wa alaikum salam Djiyama. E mana yatseha ndapvo yadjokaya. Yao mazanga. Yao mafitsi. Na pvala ye hamfunguwa hahadisi nde ne mwanamme hahe. Yadje yambe. Wala wa mdji mdzima. Dahi wakati ula, ula mwanamshe, wasi pvala wawangana wangana ba mdjo honesa. Linda. Ba leo leo mwanamme hangu kana ubaki ho. Halafu ze twalaka ndizo nahunika tsi hufungwa twalaka ndraru bwe ilaso. Ndele kalima yambiye mwanamshe. Mwanamshe hamkupeya, harudi haziredjeza harumwa appel vocal. Ye message ngiyo yapvo vocal. Hamba tsi litsu hambiya tsi hufungwa twalaka ndraru. Ye mwanamshe hatsehe. Ndizo le dzadze la mwanamme hahe lilawa hazini lidja. Ola mwanamshe hamwambiya uka ye mwanamshe hanipara pvanu, hanimenase, hantsunu, hanambiya hanifungwa twalaka ndraru. Ola mwanamme hadaza, hamba hanifungwa twalaka ndraru. Hamba ze twalaka ye mwanamshe wangu yahunika, izo za kweli hauka mi nde namwambiya yahufunguwe. Harudi tsina ngamrépéter, izo mwanamshe wangu yahwambiya, izo mi nde namwambiya tsizirenge, tsihufungwa twalaka ndraru. Pvanu apvasa tsika hudja nirenge zindru zangu nende zangu. Badi utsitsa motsi hufa. Badi utsitsa motsi hufa. Bo Mnyezi Mungu yanike mwanamshe weyi nvuu na swiha, na jasadi na imani nyindji. Yatsudjivuriza balkoni yadjuwe yahafa. Ya Latwif. Ipvanu rikenda hu, ma belle-sœur, ma fantôme, wandza roho mbi hama nda wanu. Ndizo mwanamme, sara mbavi, hama nda linu, yado subuti, yado hamba ukaya, izo mwanamshe wangu yahunika mi nde namwambiya yahwambiye, yapvo izo mimi sa tsizirenge, na ndisa ngamhambiyo, tsihufungwa twalaka ndraru ya Latwif. Wo nde yahunike séjour. Wo nde yahunike séjour ya Latwif. Kamkaradhibu makalbosho wado huzimiha. Mwado djuwa ya ukaya mrendo ya ndjema, mdru ado shukuru ya ndjema. Haina mdru yalala na mdru tsi nkodo baike hawara. Na ntsuhamba hawara rangu ikao bidi umrespecte. Utsimane à ce point. Ngera be mdzadze ho wana haho. Yahunika maesha. Mwazaya wana. Wende hata yahunika wahundra séjour ya 10 ans. Udo subuti wamfungwa twalaka ndraru. Baada izo ndizo mwanamshe haho yazitowa yamwambiya. Udo hamba izo ndizo mi nde namwambiya hwambiye. Na mi ngamtsina nrépéter. Tsihufungwa twalaka ndraru. Mon frère les Azida de Comores, salut. Ya Latwif. Mnyezi Mungu nanike hatima ndjema, mwanamshe leo ngufunguo belle-sœur, ngufunguo belle-sœur wahahe. Ngomfunguo. Kudjakana tamba pitié husubuti uvumbwa twalaka ndraru. Ndizo le dada la mwanamme haho. Lido subuti lido accepter ze twalaka. Comme quoi, oui, tsizi accepter mi nde namwambiya ya Latwif. Kamkaradhi mastehi wanashe hatru. Wanashe hatru ngamdjo ulipvwa somo wandru wa umahanyu. Ngamtrilao fitna harumwa ze ndola. Oui, boss Bokelo, alaykum salam. Ngamtrilao fitna harumwa ze ndola zaho wanaume hanyu. Mtriya fitna ngammenya mwa ze ndola zaho wanaume hanyu. Nanyi nganyi na wanaume. Ngamdjo ulipvwa. Ngamdjo ulipvwa. Subhanallah. Ndjema kazi wolo. Ndjema kazi wolo ngera be mdru yalala na mdru. Yalala na mdru tsi nkodo. Yabuwe ziungo zahahe. Yahunike ziungo zahahe. Waziwona hata wazila. Ola mdru yahwandza. Ngera be mdru data yahunika na wana. Mwazaya mlo na wana. Ikabidi udo amba ukaya. Wende mdzadze ho wana hangu. Mfa nami mbona nami. Mbana she ngadjaka ubidi baada mana. Mane à ce point. Finalement udo amba ukaya. Ze twalaka mwanamshe hangu yahunika. Zo ndizo nahunika ya Rabbi. Ya Rabbi, halafu ngamdjo hundra wanadamu ngwadjo kantsi ngwanirema omitiramu. Bahari ngamzambo, ngamzirongoa, ya Latwif. Ya Latwif. Si maisilamu. Mwanamshe mdru kado towa twalaka. Ufunguwe mdrumshe wahe mwanamme haho. Bahari ngo myengo. Na ikatsina biya mredani. Katsina ndrongo ya mredani. She mwanamme hanyu hundru séjour. Pvanyi bo wanaume makaliboshi. Mdje ngamtsongo hundra makartasi na maze séjour zahanyu. Mrede wandru washe hanyu nayi. Na mre Mnyezi Mngu mrotso upeu. Baheze baraka za Mngu na mtrume. Ra mwanamme, ra mwanamshe. Heni yabala fikira ya dhulma na upeu na profit. Ili yadjiameti. Boum Issa Matwar. Yadjiamete mdrumshe wahe mdzadze ho wanahe en chagrin. Avec stress. Yadjuwa umwangamiza. Ye shari isho nashimredjenyi, ranyi roho ndru zanyu. Bo ma belle-sœur wa peu. Mtso udjuwa ya ukaya ye ndola yahe mwanamme hangu ngedjaka bidi nimenye. Hayini belle-sœur udjo uhima hasha. Yamenye ndola yahe mwanamme hahe. Mnyezi Mngu natsambe azeya hahe. Mke mondziani mkama mdjuhamuo. Mdru amba ukaya mdrume hangu harengwa, mdrume hangu harengwa. Haukaya mbala roho mbi na upeu. Na mwangaleza woyi. Yadunge belle-sœur wahe yamtsune, yamdeye, yamnike swifa mbi, yamwambe makalima mayi. Finalement yadje yamfunguwe. Yemwi mparo zishila nda. Mparo zishiya nda. Ikabidi omdji wahe wamlapve mwanamshe wo yambe hayi. Epvanu sa urendeha mwanamme. Hulola hata ngofunguo. Ye mdrumshe wahe mwanamme haho ngomniko twalaka ndraru ndilo le bwizi dume la mwanamme haho. Le djindru la mwanamme haho. Kadja hupara ya humettre plasini. Yambe laisse mon foyer tranquille. Laisse ma femme tranquille. Wa alaikum salam Amina Nour. Sha ndizo hahusoutenir, hahwandza ngwambo ukaya, ze twalaka mwanamshe wangu yahupara yahunika, izo ndizo mimi nazirenga, izo ndizo mimi nazikubali. Halafu tsihunika twalaka ndraru ngamwendo zangu. Pvala déjà, ole yahudjadje djapve ze twalaka. Hadja na deni mwanamshe wahahe, e mwanamshe wahahe yapare mwanamshe woyi, mwanamshe yadjipvurize dirishani, hau yadjangamize, Mnyezi Mngu hamnika subra, Mnyezi Mngu hamnika roho nkuu, kadjadjangamiza ukaya, ngudjo katwama ya mdru mwana, mdrume hwenda zahe, wanashe hangu. S'il vous plaît. Namtowe hitswani hanyu. Kana mdrume nahwandze, yahwandzize, yahutukuze, yambe tout ce qu'il faut. Tout ce qu'il faut, wallahi na Mnyezi Mngu, namdodjuwa ya ukaya, kapvatsi mdrume yadjoshinda, ha ukaya la plupart wanaume, owindji wahatru ribaliya ndrabo, na roho mbi, riprofite, rende zatru. Riprofite rende zatru, sha karidjabaliya comme quoi, we mdzadze waho wana, Mnyezi Mngu narihentsi hata hale, ritume, rienshi, hata rike wandru maduhazi, yo ngadjo ukaya, la plupart ze mariage, kapvatsi mariage pvakoka sûreté ya ukaya, mpaka maha mingapvi nde ridjo mana, sha djo mkinisha wandru wa mana, même pas un an, ou quelques mois, sha mwono kazinu, belle-sœur wa kamili, yasubuti, yapare ye mdrumshe wahe mwanamme wahahe, yadumwambia ukaya tsihufunguwa, Mwanlulu, wa alaikum salam, ma sœur, yaduhamba tsihufunguwa, Mnyezi Mngu nanike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema, yahe ma belle-sœur, mafitna, watsolewa ya ukaya, uhimile mwanamme wahaho ne mdrumshe wahe ha shari, ngwamenyele ndola, hudiwaza ka ngaona mwanamme wahaho, hau ngaona mdrume, ngedjo mkinisha yahurentsi. Wanashe hangu, namrentsi le fitna, namrespecte, s'il vous plaît, ya Rabbi. Namrentsi wandru washe haho wandru wa mahanyu tranquille. Namrentsi le fitna. Mwanamme wewe, we tsi mwanamme. Uhundru séjour ya 10 ans, ngokubali mwanamshe wahaho, yende yafunguwe mdrumshe wahaho. Finalement, udjwamba ukaya, izo mwanamshe wahangu yahamba tsizirenge, izo twalaka yahunika j'accepte. Subhanallah. Ya Latwif. Ngamdjo hundra madume kanga walo harumwa réseaux sociaux. Ngamdjo hundra, bonne chance et bon travail. Madume kanga yalo harumwa réseaux sociaux. Walo hamba ukaya izi hupasa, ukaya zindi ze twabiya zahanyu. Ngamdjere wao no wanashe hanyu. Ngamdomino no wanashe hanyu. Mrende wandru washe hanyu mbi, mwarende nayi. Namliye Mnyezi Mngu, mdodjuwa ya ukaya hunu ridja ngaridjo ulawa. Qu'il pleut, qu'il neige. Ya Latwif, mwanamshe ulo na wana wane, ndawe na mdrume, mwayenshi, yahurenga, watsukana kartasi, e mdrumshe waho yahurenga, hata yahunike mbere wakamloleya, mwende hata mwambiziwa, uhundre séjour, hata wandise mbarongo hanyu, yatsuhusasanya, mwanamshe wahaho, yadjahime ha roho mbi, na upeu, yamuhimile ha shari. Finalement, e mwanamshe wahaho, yade ye mdrumshe wahahe, yade na mdzadze wahahe, yaudzize, ureme mdrumshe waho mbeye. Finalement, dans 3 jours, e mwanamshe wahaho yapare, e mdrumshe wahaho yadjwamba tsihufunguwa twalaka ndraru, na mi ngamhambe ukaya leo leo, e mwanamme wahangu, ngudjo lada unihwendeza, ndizo le kalboshi, le cassette, la mwanamme wahahe, lidjo dahoni. Yadjuwe hadisi, ye mwanamshe amwambiye, ya ukaya mwanamshe wahaho, hanipara pvanu, hanitsunu, hanideya, hanambiya ya ukaya, hanifunguwa. E ula mwanamme hamwambiya ukaya, oui, eka hufunguwa, mi nde namwambiya hufunguwe, n'importe quoi. N'importe quoi. Parce que uhundru séjour. Parce que uhundru ya 10 ans. Huka hunu ngudja kana ndrongo zaho. Eya huona ka mwanadamu ndo, nde mwanamshe woyi. Eya huona ka we mdrume ndo, nde mwanamshe woyi. Finalement, ndizo hukubali, humnika twalaka ndraru, izo mwanamshe waho yazitowa. Humwambia ukaya mi nde nambiye mwanamshe waho yahufunguwe. Mi nde namwambiye mwanamshe wahangu yahufunguwe. Subhanallah. Honte à toi. T'es pas un homme. T'es une femme, wallah. T'es une femme. N'importe quoi. Wanashe hangu. Namlentso upeu. Nana ze roho mbi, oui, salam Mustafa Karima. Mwahimilia, ema ani, wandru washe waho wanaume hanyu ha roho mbi nele fitna. Na mdodjuwa ya ukaya, ngamdjo uliwa, no wandru waume hanyu ikao ndo wamlolani. Haini mrahimilia ndola he mwana mmahe ya itre shingo ya menye, Mnyezi Mngu nadjaanlie yahahe idanganyihe imenye. Subhanallah. Ngamwambieni bo makaliboshi. Wanaume mlo hunu Farantsa la plupart ya hanyu. Ikao ze vision za hanyu, muhundre makartasi mwende zanyu. Mdodjuwa ukaya mdrumshe, haina wakati, wamuhimilia ha shari, hau wamuhimilia ha roho mbi na nguhandzo, pvala ngo mbunguzo umuri. Pvala ngo mwangamizo. Wa alaikum salam, mon frère Stéphane Madi. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema. Yarinike mwiso mwema. Wanashe hatru, s'il vous plaît. Twamaya mdru mwana. Mdru nakane roho nkusani mwanamshe woyi. Hauka mwanamshe woyi hahundru bahati baada kadjandja fikira ya udjiuwa. Hoparwa ni belle-sœur wahe ya mfungu. Ande mwana mmahe yadje pvala yaridi ya répéter. Ya nyongwendza ande zamba tsi ufungwa twalaka ndraru. Yatsusa zamba mahaba ya ho wana. Yapvunguze twalaka ndzima. Yatsusa zamba mahaba ya uka we mdrumshe alala de naye. Yapvunguze twalaka ya pvili. Sha yasubutu yamnika twalaka ndraru. Raire mwanamshe wahahe. Wo upeu. Iyo roho mbi. Inu ikatsa wanaume mabandi no wanaume wapeu. Ikao la plupart ya hao. Ndo wadjo ndo niyenga. Na univumbwa nayi. Baada ngarambiao wanashe hatru ukaya. Twamaya mdru mwana. Sha tsi twamaya mdru. Twamaya mdru tsi mdrumme. Mdrumme yo udjuwa hudja hende zahe. Yo uhandza, ha entswa mbili hakauha. Yo uhuona mwema, ha intéressé ha, hahamba chéri, maudu hano mdru adjina hamba chéri. Na mwombe Mnyezi Mngu wanashe hangu. Ye sitara ike ya mwando, ye hikima ike ya pvili. Mnyezi Mngu amnikeni sentiment. Na imani ndji, mdru adodjuwa ya ukaya. We ngunandzo leo, maudu ngudjo ntsuwa. We nguono mwema leo, maudu ngudjo nona mwi. We ile ngwambo je t'aime, maudu ngudjo amba je t'aime pas. Izo zontsi pia mzitra mwa ze roho za hanyu, wallahi ngamdjo vuka. Sheka wantsi ukaya, chéri wangu wamba je t'aime. Là, je sais qu'elle m'aime. Là, elle peut pas me dire qu'elle m'aime pas. Na msubutu mwambe ukaya leo yamba nguhandzo, maudu ngudjo amba katsutsaha. Leo yamba je t'aime, maudu ngudjo amba je t'aime pas. Leo yamba chéri, maudu ngudjo amba utsi chéri wangu. Leo yahamba wende mfana mi mbona nami ngudjo amba itsi décourager nga modo zangu. Na mtwa izo pia mwa hitswani hanyu. Hani mdru ado kana mba réserve. Ba izo nde ziko utsongo wanami wan déteste. Waniyenge. Baada ngamiyo biyo wanashe hangu. Ka s'il vous plaît. Méfiez-vous. Restez tranquille dans vos foyers. Aimez vos maris. Mais vous pouvez garder un peu. Welewa? Garder distance. Ya udodjuwa ya ukaya. Ngani mwandzo 100%. Na nipvunguze ke 90%. Na nipvunguze idje 80%. Na nipvunguze idje 50%. Na nipvunguze hata 40%. Ba idjo mkinisha maudu yatsinone hindru, yanirentsi yende zahe, ndje nike pvanu nangamieni wana wanu, maudu usiku wadjo kondre mebali, nike hunu, nibuhuwe ze nyile, nilatse leso, nke djuma uzungulia, wandru wadjo amba uka, ula dana ntswane mdrumme, hadjuha muo, na mdjifikiri bo wanashe hangu, mdru natsifa sababu mdrumme, mdru na mke yapvo, mwombe ze dua, yo uhandzo umwandze, yo hustehi umstehi, sheka idja ipasa hure mebali udjangamize, subuti utsutsuwe, madji ya shingo, wambe po, Mnyezi Mngu, na hure hule, beka mahaba hunonesa, tsuhonesa, sha pvasa kado andza djo kambi wahangu, linu la huona linu, linu ntsi huone. Hata mpaka ndapvo wanashe hangu, 07 48 45 19 33, 07 48 45 19 33, 07 48 45 19 33. Ngamdjo djuwa upara, hawonese ze rayi, ili ripartage, hausila djuwa wanashe hatru wanu, haurongoze ma belle-sœur, rongoze mdzadze ola ikao, yalolwa one hawara wahe mwana hahe, ikao haono message ya ukaya, ngamdjo renga mdzadze haho, eka kudjanele ya foto la hawazi, ola motro amba ukaya, eka ipaswa nalo foto la hawazi, ndiwaze ba nga Ufarantsa, ngodjo lola mdru adjina, hasi yapvo, hende ha rencontre ola mdzadze, ola mdzadze ndizo, hakubali le kaliboshi lila, na ungwa oharumwa ndzia ya ulolana. Dieu merci, c'est la bonne personne qui a appelé maman chérie. Salam alaikum, maman. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Djuna mumpa mya kudjoka na baraka. Wa alaikum salam. Oui, tsidjuha, mama, tsidjuha. Bon, ma kena mu, kena muri, ule mda ukana baraka. Asante pia. Tu es la voix, tu es la voix des sans voix. Tu es la voix des sans voix, mwana hangu. Merci. Utsione, utsione. Mets le cœur, s'il vous plaît. Kaga mwishiya. Parce que unuribiri. Unuribiri, ridje rienshi dunia, hau sahilishana, sha ye dunia, maesha ngayo tsinore dao. Na haina mndru ngudjo vuna isho yalima. Ngariona una dada, titoli nenda hunu, sha mutizoni ngazidjo kana nyongo. Ngamu intervenir parce que émission ya leo, wewe ndo fanya émission idungu hundendza, shi ya leo indendze kabisa kabisa. Parce que inu fikiri ya wo ile mawe Komori, kama leo intervenir, shaka msaidie kwa kabisa, bake bana mwanamshe. Bake bana mwanamshe, aringi mbali ze émission zaho zinu ya dofanya, husaidia, parce que zinu ngizo ziro. Izo ndziro, Mngu narinike hatima ndjema ika Mngu apvendze. Émission ya leo, zinu ngoza leo, izo ndziro, parce que ngiyo play, wo iyo ndziro, ndo, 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 ndo. Ngamdjo upande wahe mdzadze ya ulolwa ni mdrume yakanyele mwana hahe. Ngalao madjuka wime pvanu handani, ngamlaumu ye notabilité ilo Farantsa, haukana wahafiliha na mapesa, wahafiliha na mashuhuri. Wo udo henda wafanya zelo na sheka zimenye hau kwa djusheniza. Hata. Kwa hiyo ukana pvanu za hundra ye mwanamshe wo ile wo, ngazidjo hundre mwanamshe hangu, ngazidjo hundre mwana mma hangu, ngazidjo hundre maudu. Sha wadaza walala kwatsu shemeza ezijeriyo. Na yintsi de hili ralelwa Komori, yintsi de mali ziralelwa Komori, yintsi de zo raishi no wadzadze hatru, wababa hatru, wadjomba hatru. Halafu ngamdrongoze mdzadze woyi, ngamdrongoze mdzadze woyi. Alaikum salam, mama. Na nale shetwani, na nale shetwani. Parce que mdzadze uliona mwana, uliona 29 ans, wakati motro mtiti. Ngamdjo mwambiani bo wadzadze, bo wanawashe, hama ndami, bo wadzadze, hama ndami, ndoko tsidjuvani. Ngamwambiani ukana nafanye très attention. Parce que scientifiquement, le corps ya mwanamshe, c'est un corps très fragile. C'est un corps très fragile. Haina wakati mdrume yatsanganyihane ne mdrumshe hahe, basi ye eziungo za mdrumshe pia, reze poumon, re cœur, reze intestin, reze ovaire pia, zila zo udiha. Zila zo udiha. Fatima Abdallah. Msongezao, ika mdru nge ne mdrumshe hahe, mdru yafanye taratibu ya udo mfanya ndrongo hamwe mweu, parce que pvanu ngu abîmer ye maesha yaho ya maudu, ye mdrumshe haho wamba ngo mwandzo. Motsi, parce que zo nde zahafilisha wanawashe wa leo, est-ce qu'il est dangereux? Donc, kutsuona motro mtiti uliona 25 ans, hau motro mtiti uliona 30 ans, yamba biorari, yamba habu kutwabi hamada zinu shango tsohundra, wanu wadzadze, waisa, waenshi ye maesha yahawo. Mdzadze nala shetwani. Nala shetwani, usidjo tsongeze mwana ho pvanu ya biyo hapvete ba uza mwana. Uza mwana wa malezi. Hauka ze twabia zipvirao harumwa ze média, mwanamme, usibuti hambia mdrumshe ukana tsuwe nguo unere ya hadja nika sambaza. Mdzadze elewa, ukana emane ema mdrume uwo, mwanamme uwo, yambie mwanamshe aleke mafoto ya wazi ya mwereye, e mwanamme uwo katsu utsaha. E mwanamme uwo katsu utsaha, sha hadja pvo ngo mdrumilio mapesa, ngo mwandzo, parce que ngu ufanya ndrongo ikao ngo djibiwa, hahantsi ukana ombiziwa yawe, kaisa ombiziwa urishu ya ndzao, yambie mafoto ya honesa kangono, tsi urenge mwana ho, tsi ndi tsi urenge. E bahati ndawe mwana ya hwere ya uje wone. Wa ura bahati mwana hwere ya wadja waona. Nala shetwani wambie mdrume ukana, we tsi hindru, we adui, we purunku, we mshenzi, umbe wonde. Sha utsi fulu ukana ngono li mwana ngoro, kwani mwanamme wo, wa hata wa. Ngarionao mzaha bo Thuram, ngarionao mzaha bo ibade juma jibana. Sha wallahi, tallahi, billahi, bade ka Mwenyezi Mungu tsi mdzima. Wallahi, adhabu ya rihimiliya. Na ridjusa ukaete ma chrétien, bo Thuram, hata wanu waramba wa ma chrétien, parce que wanu wa ma chrétien, ngapvo ma athée. Ye ma athée, wao kwatsina hata waaminio. Ma chrétien, wamba, wadungu dia, wadungu mtrume Isa ukana wo nde Mwenyezi Mungu wahao. Ngasi ma Islam, ngapvo ze religion zilo zindji. Hata wanu ma athée, hata wanu ma chrétien, wallahi, wao respecte kapvatsi mdru yadjo subuti, mdzadze ya subuti yafanye ndrongo hama ndizo. Ye ma chrétien wakodi kwadjadjo subuti wala wenda o l'église. Nge djude tsina basi ma Islam. Nale shetwani. Ba pvanu wandru waume mwaona wanu wamdjiliza woni, mwaona ndrongo matsozi paro ziona, izo mziono hunu wauka rika wenshi Komori, rika uwa riyabwe, rika ufa ha ndzaya, rika uona taabu, ndja hunu riono mishana ya shimanga, rasuka uyaona, ngarundao madjire hela, ngarulao mtsana, nuka ridjadju hamuo. Warisidia pvanu kwadjadju hamuo, riusha zinu pia bo Thuram yanu malezi. Yanu malezi. Haina mdru yazalwa ni mdzadze, yaona koko hahe, yamnika malezi, yamrongoza ili mdru yakohanda ndolani, ili mdru yakozingara mdrumshe, ili mdru yakozingara mdrumume. Wallahi, hata wallahi kana ufanya twabia izo, izo shanu pia, yanu malezi mayi. Bahi mdzadze nala shetwani, ure Mwenyezi Mungu, baye mwanamme nda yaone hawazi yahe mwana huwa ya ruhundani haho. Yadjira hawazi dju, yakanye nayi hata mahana maya, dada nene mwana haho. Tsi haki leo bo mdzadze. Wetso uwo mwanamme utsiona haya, riwadi yawo tsi haki bo mdzadze, usibuti urenge mwanamme mwana hu ya hwerezo, usibuti, wallahi, na la shetwani. Ba eka rende hata ngaridjo hudjuwa. Tsinwamuka na uhudjuwa sha uhudjuwa hika hudjuwa. Hana udjo bila ndziani eka udjifanya ngudjo hulia mare. Udjo huta mare, ba mndru kasuriya prison, hauka prison hunu. Kapvatsi prison nda mndru ufungwa, ba ikenda, yende, yenda mndru mwa Fransa, ngudjo fungwa fungulwa, sha ngariona ukaya. Haswa mwanamshe. Mwanamshe mimi, kanga mshe twabiya malizo wa uroha, imbo tiramu, ngazitsambisha weho, ndo, ndo. Ngamdjo upande wahe, ye mwanamshe wo yakafungulwa, mwanamshe wo. Bo tira, inu ndrongo ziliyo. Sha nguna hulipviya ndo warende hala vwa, tsi vwa. Ye wantru ya hude na hude, c'est son problème, Mwenyezi Mungu nge hawo. Koni one ndawo. Izo ndrongo, leo ino liba, ikao nde wangaliya Komoro. Ninga mswamba uhafri Ikoni, wanawashe walolwa Ikoni, hama sani nyada, wangu walolwa, wangu waume wadjeni, walo Komori. Wangu waume wasomi djini hawo, walo Komori, washikana nao nao. Wanawashe walo Komori, hama sani wangu walolwa, wangu washawo, ezi hada. Ikatsi nde tilo la kubuni, kamtolele mndru mshangu, yonde hadi zidi wa basayi. Walo manga, wa, takabari na, ke, nariya yohundrawo, wamenya yankini, wala wa harumwa usilamu, ridhiwa za Mwenyezi Mungu, katsina ndrongo ndzifikiriyo. Pvanu harumwa usilamu, bo silamu. Ye mndru mwanamme, ye mndru ya mwangaliya duniani, wo mdzadze haho na mbaba haho. Nane mwanamshe wahaho, ulo mahamisha, shi ya tulolwa, ulo harumwa ye dhwamana ya mdzadze haho, ya mwangaliye, no mdzadze haho katsina ze shida. Zila ngo zifanywa mdzadze haho. Mais le cœur, s'il vous plaît, les gens. Yalolwa, wakati dhwamana ya haho, ngodjo djo humsaidia mali, ninga mdjo humsaidia. Mais le cœur, s'il vous plaît, les gens. Tizaliwa wana umahangu wane. Ye mdzima halola mbushi ridja, wonde mwangu ridja rifanya, radi sata sume madjini. Kadja mharaya, parce que hulu ya sungu, wafu wa viko msa. Ye mdzima halola Moroni, ye mdzima halola Mkandani, ye mdzima halola Mbadjini. Tsiparu wana umahangu tsiwambia, wanishiliya wana sanu ndrongo wao. Tsiwambia ukana mfanya shuwa, mfanya shuwa hora shaka. Ye mndru mwana mahangu. Ndjo mwisho kana harende mndru mshe hahe naye. Hawafungwa mndru mshe hahe. Badeke mndru mshe haso ule tabia hata za tumba mpaka ngwa karibu na hufa. Kairi usiwa na hana hufa. Wangwa hwandu wa shimwa walola wao msungu wa mlole. Kamdjalola Ikoni, ngamdjo ufanya nyina hahe na nyinga mdjo ufanya djada na nyina ho. Mi tsilolwa ni mdjeni tsina ufanya adabu tiramu. Ye mwana mahangu wangu. Chapeau, maman. Kadjasa. Ntsina makina mina iba hadja ka upema ila tuna dini sitika Komori simhimiliya tsifanye za hangu. Parce que ila limu hangu. Mwana mahangu kadja ndja riki ba zina mina ye. Ndja riki ba zina mina ye, yeke kadja nika. Ika nifanyia ya umahaba ya nifanyie. Sha sina djo riki ba hembu mahangu. Ndile ndele de ka mwana mahangu kana riki ba hembu msha. Ba mwandzo lesha hembu mme, nda huini djanyanga. Ndege ba hembu mahangu, inifai. Ndile ndele mwana mahangu kana nda riki ba hembu gani. Niti niyeshi. Tsilolwa ni mndru meri kamano hata hawo tiramu. Basi rende Komori kalisa nyumba. Tsikana nyumba na washoni mama hangu ya disora ngwe mahami na ni hangu. Iti mwihisa una ulizi wa mwimu iho iho raendelea. Hata maulida sunwa iyo. Basi tsende turu nyumba double studio hawo ya tsikana Ikombe. Tiransu hangu ndjawa he hangu. Tiwahe nyumba iyo ya T5. Ribeto ni ritema na udoge sika ufanyi mashuhuli na mina ye. Tilolewa harumwa ya mama hangu. Yo kidja kana karo. Mashallah. Kadja karo ndjabi hata meuble hatru. Mashallah. Pourquoi? Kazani wale seshi osha hembu mahangu ntsidalo wadjeni. Wendo hangu za hembu mahangu, wendo wa hembu mahangu sheo. Sha wakati wo wo, haina samu sio dawo ni hondani. Oye mwenje, ya sia dami ye telefoni, dami na mimi mdrumshe. Bono, parce que katanga dami, wa, mdrumshe udjoka hunu hata mahana manga wa Roma, no hana maha, wo kwa anga lo wa mza, shambu sho mdrumshe haishiliza mhawo. Donc, tsimweshelezia. Basi, nde fanye mashuhuli harumwa nyumba ya mama hangu iyo, nge tsika ufanye hangu. Basi, tsidja hunu, rirenge Komori 2007, hende février, mi tsika henda après. Halafu, ngwenda Komori, tsiredje hunu amba ndjende ngo wana nde rabaki, rende kamba kihu 13 ans. Basi, kuna hadja la ngo wana tsifanya zuzi nyumba, yona dja hunu, rikana agence, tsika wa agence juu, sadoni mbukana, utsenda Komori mdru maha dja uloleya. Sur le coup, mon cœur a fait boum. Mais je voulais pas le montrer, sababu mpende uyo. Tsimpara tsimuzisa, nge Komori, hamba mbona djali nifanye mdzadze hangu, wana shwa hangu, wangu zangu, kana paro shwa mwanamshe nge djeni myo. Tsipara mwanamshe wangu, pari kao, mi ye na mdena Maore. Ndarenga te pati za hembu mahangu, kwa bale tsimuziba. Mwanamshe wangu na mbesha dja déclarer grossesse ya hayi. Ramtindie na uzula menga bia hunu. Wakati waka udonanza. Tsimwambio kana, pvandru wisha kula hamba kana izo kweli. Be mwanamshe ulo Komori. Nye mbana mahangu, mwanamshe wa hembu maho uwo. Walipara, wanambia sababu, mfikiri ndo, eri kada katinda. Basi wamdjibu amba kana, kasuta hari zishuwe, omuhimu ritowe mdrume woyi, kutowe mdrumshe woyi. Wallah, alhamdulillah, ya mdrumshe yarendwa nayi na mshe woyi. mashema. Mndru mashema. Nge shahida zo dauni hangu ndo wakati wa Abdul Wahab. Hanivure mara kwa samba kana mndru maho, emana rabu no menda we waja wanideya. Ngono, saba nono akili, waniswa ndani. Mimi tsilelwa, yo nende nalelwa. Habari ya diablo la hedo la yuda mbale mwana kishola kana wala. Kaja fata 3 mois. Le cœur, le cœur, s'il vous plaît. Donc, namtsaha voile, namtsaha voile, rida Mwenyezi Mungu. Bapvanu, zo kajerezwa, na wanu wame wanu washile. Quand t'entends le cœur. Mwana. Mbuka jabaki ya nene manahe, mauru, parce que le kibo mlo nilo. Awa, sasa hao ngo watini hao, fikira, ngo watina ufitina, Alaikum salam, oriso yao. Asiliel. Non, non, non. Ye mwana katina ufitina. Wana hatu wana zaba ngo tiramu. Ye bana le wo ushiya, o mwana haru hapa, kana kabla na riki kati hatu. Bala déjà ngono izo ishiyo nena mbaba ya honda, ngono izo mbaba ya nena mzaza. Ani na mwana ulona 10 ans, kwani 11 ans, le 2 septembre, yuzala shioni hadja pvanu bo tiramu, leo nga usaidiyo. Sha leo ntsu commencer. Basi ala niko hadja pvanu, haka utsaru, ala shioni hadja. Amba, maman, tu sais, finalement, plus tard, je veux pas épouser un Comorien. Ça va, kana, pourquoi, ma chérie ? Quand tu dis ça, on est des Comoriens, on est des musulmans. Ça se fait pas, c'est interdit, tu es la seule fille. Voilà, kana, non, non, les hommes comoriens trompent toujours leurs femmes. Ça va, non, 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 pas tous. Pourquoi tu dis ça ? Elle a dit, bah, je l'ai vécu parce que papa, il te l'a fait. Basi pvanu, eze ndrongo wana haswa ishiyo mala honi, mwana namza namlele, kaurenge mwana. Wamza hode mwasi nena mbuzi, ule, mza papa shina mbuzi, hula mde nguso yoyu, hama leze mbuzi. Basi naresheleye, ba Mwenyezi Mungu yore daro. Na safa bwana, unji harumwa ze nika, haina mndru ya mena nika. Haina mndru ya mena nika, iwa kwa hawi. Ya azabu ya Mwenyezi Mungu, imata, kwa wakati tola kazi yao. Basi ye malaika pia yo usiha, harumwa le lingu, wasiya meza yo. Dola yo to uhisa. Sha mzasi kenge hisao, ike mwenye uwawe shukumu, ye dola ila, na ye azabu ya duniani, ni hasiza, basi na ngambi uzisao. Zitwabiya ro nizo ngazirone so haya. Ngarona haya si wa Komori. Ruisa kana Komori redete. Tino wanu hunu, hata kairo wanu Komori bo tino amurano wanu hunu. Ne wanga mzuzi, tine wanu wanawashe wanu warende. Ye pvanu mwanamshe Mkomori yakana ufahari wahahe. Ye pvanu mwanamme Mkomori yakana ufahari wahahe. Yakandze mwanamshe wahahe, parce que ni ngwandzo mwanamshe wahahe hakika, hama hama ya kweli, ya Mwenyezi Mungu, na ye handze mdrumshe wahahe. Oka mkazi kana, ika mdru ngulolo, ngulolo hangu zahe, nge hadjo lola monzerani. Kushida ngulolo hangu zahe, wala ngulolo simani, ye mahaba ne hikma, ne mastake. Basi hana mdru hakubali, parce que ikaze mwanamshe wahahe ne mwanamshe wahahe kamana. Basi na tafadhwali ze Mwenyezi Mungu, parce que fule woyo irenge, wandru washe wendji ngwatabihao pvanu, kweli nga wandru wami watabihao. Sha wandru washe wendji ngwatabihao pvanu, sha nga wandru washe wendji tsena walona twabiya mbi, ani, personne, kapvatsi mndru, mndru, ye kaba ya mndru wahahe. Kapvatsi mndru hundre chaussure he piya hahe. Apvo ngiya pvo nguna safari, ngwa ngwa fadhili bo wana, amina, ili ngwa fadhili roho, parce que wana ngatuhenda hata ripoteza wana, wana ngwadjo uta wa kabila zahatru, ngari wasa ole mshioni wasome Kur'ani, wadja wono le twabiya rifanyao, tiko salona mine mwana mhuu ngarambao, nga mwahadisi na mine mwandzani wangu mwana hadja ishiya, hamiwa na ishiya, ngwadjudisa ukana, eba no usilamu unu, rirumia wa kweli, au usilamu wa kweli. Parce que usilamu ne ndo shioni nasoma, sababu kafanya dja, kafanya zina, kafanya dja, kafanya dja, kafanya dja, kadhulumu. Na mi ngamono wanu ngwadhulumu. Ye baba nzizi ko, ye ulo fragile, usa wa damu na rige chrétien, parce que wa beso sila kwa kwenda. Wana wendji waka wasoma pvanu, Kur'ani, watia madja, watia madja, wasuwa pia walata. Wasuwa pia walata, alaikum salam, wasuwa pia walata, mama Bahia. Wasomo, wadja hundre ze twabiya zina za hundre ze ndziro, wasensibiliser, ze roho za hundre zo nyangu, wa abandonner pia na ye jukumu Mwenyezi Mungu haririha. E mwana hangu djana hanambia ukana mtiti. Hanambia ukana fundi wangu, hanambia ukana, ikana handja baleghi, haina mindjo ndzire ndapvo, mdzadze hangu nde udjo niba zo magufa kiyama. Sheka tisa kibaleghi, iyo ya hangu nde udjo hundana nizo, tsimwambe ukana izo za siuzi. Nana bo mwana, eka isanga we mhuu, à partir ya leo. Eka ulo mwana mia hutengeleya. Ndo aza mzinga ro mhuu. Haule, basi utsikubali ndapvo mndru wa jahannama. Ngodjo ka mongoni wangu, ngodjo ka mdjiha mongoni wa jahannama. Nduka koromelwa ni mndru mme rangu jalo. Na risomo wana. Amin. Wabakana mseso dahoni magaro wadzadze. Mnikuwa na ilmu. Mwasomese mlete udhulumifu mwindji, mndru mme adhulume mndru mshe, mndru mshe adhulume mndru mme, twabiya mbi shina madja mdzadze unusubuti, ni hawa, udo maraka dja mlola. Ye bani kasira ulola na hawa rahi. Hasomoni hawa ziya halala naye, yo nde ndola, hadja ni tsena kudjuwa lale nawe. Amwe na hasina vya suzana, he shabu mwana djozaya, hasodjuka mwana nyahe mwana wa djozaya. Basi Mwenyezi Mungu narike imani na subira. Amina, Mungu yahunike, inshallah, uhuru, usilemewe. Basi Mungu ufanye ha Mwenyezi Mungu. Ngapvo wasihao leo, ngapvo wambao tsi leo ngwapvo, sha ngapvo wakati ikao, eke mavuna yadja, wadjo hamba ya laitani kuntu turaba, hauka wafuze muo, warele ha masumu mo yon, sha maudu sa kiyama, ika ngo hundwe mavuna ayo ndo wakati, wadjo djina wadjo kana sana. Abu ya bo continue bo tura, merci. Ngati ndawe, ngati ndawe, e udjo direma yule tabia hahe. Haukana, enya, mzungu wamba ukana, qui dit rien consent. Yeka wono zeno ngo zinu kudja zirongowa, yapvo kudjiwa ndizo. Donc, we kudja djiwa ndizo ngo zambo. Donc, muna hutse baraka. Yahulende mwana mweza baraka. Yahunike maesha mema. Yahulende mwana wa heri dunia ne akhira. Nzazao yahule maana. Rihule maana sontsi pia, insha Allah, ya Rabbal Alamin. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Merci beaucoup, maman. Merci beaucoup, merci beaucoup. Watukufu, Mnyezi Mungu nanike hatima ndjema, au kaya pa ya tsuparwa mama Yasini, ndo nadjo djibu ya parwa na pvasa. Mnyezi Mungu arinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema, ho handza he Rabbal Alamin, yaridjaanliye izo ikao ndo rambao zichange ha sababu ya Mnyezi Mungu, hauka kazina uchange ha sababu ya Thuram, je suis qui, je suis pour rien, je suis humain, bientôt ou demain ou après-demain, je vais quitter ce bas monde. Yapvo ngamdjo kaya mi tsi mndru ndjo koshinda ni obligé mndru yambi yafanye djao. Sha Mnyezi Mungu Jabbar nde mwandza taufiki, Mnyezi Mungu Jabbar nde mwandza zilipvwa, Mnyezi Mungu Jabbar nde mwinyi utukufu. Oui, bonjour, Huzuna. Watukufu, Mnyezi Mungu nanike e mwanamshe hatru we isubra, ikao izo yafanyiwa ni mwanamshe wahe mdrume, ne mdrume hahe, ikao ola mwanamshe yaka très fragile, hau yaka sensible, hadjo djuwa yadjirende nayi, hau yadjivurize hosoni mwa mlima. Mndru anipara WhatsApp, est-ce que mndru andzo participer? Allô? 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 Ukandza uparticiper? Oui, allô? Ok, ngawe rangu dahu. Ngawe rangu dahu. Ngawe ndahu. Ngami Ngazidja hunu Moroni. Ok, ngarushiliyao. Nuru Yusuf. Ok, ngarushiliyao, ma sœur. Ngarushiliyao. Naam. Nire salam, wandru ikao ngwadungao ye direct ya Thuram, niwanike ze ntsosa za kiislamu. Assalamu alaikum. Hahambeni mrongoze mwanamshe yakafunguwe mwanamshe hama ndaye, nimwambiyo kaya umwana makaradhi ure Mnyezi Mungu. Pvanu mwandzo nidjuwe, e communauté yahatru irende, ye communauté yahatru ihundrwa ni dazi, ye mwanamshe mkomori lelo ahundrwa ni dazi. Ye sharafa shahatru si wanashe wa Komori rirende. Hauka lelo handa dje mwidzi nisho mwanamshe afunguwe mwanamshe hama ndaye. Wallah. Ye mwanamshe tsandza yaredjei mbapvi, eka kadjasoma, naredjei omswahafuni, ende yabuwe omswahafu yasome Surati Nisa. Ba ngudjo elewe fasiri ya ndola. Mengoni mwa ze ndrongoo ikao zo uheza Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zimheza usiu, ndeka twalaka itsililiwa. Iyo re malaika, ze mbingu, Mnyezi Mungu eka djibiwa na twalaka. Donc, mwanamshe hama ndawe, usubuti kweli lelo umenye nikahi, alors que wewe ngawe ndolani. Est-ce que mwanamshe woyi hadjo djibiwa ngeze Mnyezi Mungu? Non, pas du tout, kadjadjo djibiwa. Sha hakusudi lelo yarende mwananya nayi. Ngamwandzo ndjie upande wa saya. Donc, pvanu lelo, mimi tsidjo hamba uka ritsi ndo forcer. Ngwatsi forcer mndru yandze mndru djahari ya lelo. Vu que lelo, e mwanamme nadja nienshi dami naye à l'espace ya 1 an 30. 1 an yo yindji. Mwanamme mimi nienshi dami naye psychologiquement djau, ngamdjo shinda nelewe ke mwanamme woyi katsunandza. Sha wenge pvanu par intérêt. Donc, hadja hamlola, wende hata wazaya wana. Mwanamshe lelo eka hurambwa ke mwanamme woyi katsuhandza, utsi forcer. Sha la plupart yahatru mndru ngudjiforcer, ya ukaya nanifanye mwanamme woyi ndrongoo kadha, nanimwandzize, nanimnike djau, nende hata makartasi ba ngudjo nandza. Non, c'est pas vrai, c'est pas du tout. Naribuwe matso, lelo ritsike ma femmes soumises. Narentsi, ba pvanu dunia nge isa idévelopper. Eka mndru arambwa ke mwanamme woyi katsunandza, numwambie get out, roha, wenzao. Sha mndru atsi forcer mndru yandze mndru, halafu yeye ya ureshe yandzao, yentsani, mndru ake hunu rudo rauwa djuwa djukumu. Tsi nde namna iyo. Amrudi nihwambie mwe mwanamme wewe. Mwanamme utsina imani. Mwanamme utsona swibira. Mwanamme ngauhama utsina mwanamshe haho. Kweli, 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 lelo uruhusu ye mwanamshe haho yafunguwe mdrumshe haho. Sha Pierrot mdjini hatru heza djibu hamba ukaya, ye mpishi yapvimiwa mwandziwa, yapvimiwa miendzi. Kaitsina bidi mwandziwa ngudjo pvimiwayo. Donc, yapvo tsodjuwa uka ye mdrumshe udjo korende wa mlole. Kapvatsi hunu wala hule ye mpishi wapvimia woyi ngodjo ni umpvimieni. Yapvo nge amwambiyo nyi wanawashe. Hauka nyinyi pvanu problème rilo nayo si wanawashe, we Shabudu, harantsi Fatima, si urema mbiyo, rederenge, karitsudjuwa le pourquoi, pourquoi ya roha hula. Yewe hakana défaut, d'accord, sahara zidjuwa, shaona mwa ya roha hula, amroho yiho. Amwandzo ndrongo ze mdzadze, mdzadze woyi wa pvili. Yandzo yalolwa ne mdrumme yalala ne mwana hahe. C'est honteux. C'est honteux. Pvanu ze twabiya rizifanyao zinu karidjazona ne makoko hatru. Ye pvanu nyi, ye pvanu sisi wanawashe, parce que mimi mwanamshe. Kontina mwa na menti epargne, ngami pvo hari. En tant que mi mdrumshe. Pvanu ze twabiya rizifanyao zinu karidjazona ne makoko hatru, karidjazona no wabaya hatru. Lelo ridjana twabiya mshubihi wa kihatru, tsodjo ula hada huku hono dahuni. Hauka pvanu si wanawashe, si hombo ka, rihana terme hatru dumwamba ukaya. Yaona naona, tsi mnyangwi, yapvo, uwende mwana ma Mbadjini, uwende mwana ma Mhambu, uwende mwana ma yala Ndzuwani, yala tsi dahuni, eka hatsona yo mimi naona, apvo mi habela ndabiyo hangu, mimi kamwandza, ngetsina mbi mwana mimi, mimi namzaya, ya roho dufini hangu. Rede rale, ralili sahani dzima, bo mze pvanu kumbangida, eba ni mdzadze yaho harumwa ndo. Sha pvanu, rangu pvwadje emna utsondza woyi, o wadzadze wanu watsorohe she imani. Watsorohe akili, mdru ngu huro mdru, motro mwana hahe ya bishida mzaye, udjo harengwa wadzadze wanu, watsu watsimba kufuru hata, mdru alawa ya akili, hatowa mdru ngo silamu. Donc, mdzadze na la shetwani, ba urisa. Urisa ho lile sahani dzima, dawe ne mwana, kazirendwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mashallah, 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 mashallah. Mwenyezi Mungu na ujaze heri. Ya pwiza tsupara pvanu mama Yasini, Mngu natsudjaaliya ko malali yo, nge mnono, ngena ze nvu zahe, haukaya, e mwanamshe hatru ya para pvanu, hamkifiya ukaya hamba ze ndrongo zontsi piya, Mwenyezi Mungu na ujaze heri, ma sœur. Mwanuru haukaya ndizo, ho umbisana yo aula, ho upartager ze idées yo aula, bala anla kano rongowa, mrongowa, ngedjo mkinisha wasawa elewe ya ukaya, zinu kazifanyisha, zinu kazirendesha, sha ngadjo kaya le twaifa swaswa nda si communauté ya Comores. Wa alaikum salam mwana Shaima, ridjihantsi ha roho mbi na upeu. Mdru katsona ya ukaya, e shahula e mwana ya hala, ketsubidi ntsoranganile na isho tsi shahula shahula. Sha nde ziungo e mwana ho ya ziona, ketsubidi wambe ngo ziwono. Sha wendji kwatsutsaha izo, izo wandzao ngwandzao ze intérêt zahao, ili wakinaye wadiwaza ya ukaya, hunu ridja ngaridjo ulawa. Nane mwanamshe hatru ikao, Mwenyezi Mungu na mhentsi hata hali amnike subra, o wanawashe hama ndaye, wake hama ndaye baanda hastahamili, wakati ikao harevezi, havulizwa ultimatum, bombe atomique, hashindi hastahamili, baanda mdrumshe, mwanamshe wahe mdrumme wahe hamfunguwa, ye mdrumme pvahe hadja towa ze twalaka zila, wizo, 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 zo mwanamshe wahahe yazamba, hanike mdrumshe, na we mdrumshe ikao yamnika makartasi, yamnika avis, yamnika séjour ya 10 ans, ula mwanamshe kadja ka, ula mwanamme kadjaona ya uka we mdzadze ho wana hangu, yanandza wakati ikao wa taabu, yanandza wakati ikao wa sakara, yanandza wakati ikao natsikana ndrongo zahangu, kadjaona ya ukaya yalala na mdru tsi nkodo, wende mdzadze ho wana, sha hasi yapvo hadungu e fikira yahe mwanamme hahe, e mwanamshe hahe, harende mdrumshe hahe nayi, hamfunguwa ze twalaka ndraru ikao, twalaka ndziro kabisa, ikao mdru kadjuredje mdrumshe, badike mdrumshe halolwa harantsiwa, Mwenyezi Mungu nanike hatima ndjema, yadjaaliye wanawashe wendji wakane roho nkuu, na subira ndo djuwa ya ukaya, mdrumme mdru mwandza sho wakati ikao ya changer, mdru kasagiri, mdru ona ya ukaya kaili, o wana rahane, le kaseti linu ba weyi, ngwandzo profit. Hata mpaka ndapvo watukufu, Mwenyezi Mungu narinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema, yaridjaaliye, rike hule ni wanadamu wa peu, nane makariboshi, watso udjibu warizambe ne zi changer, ne udjuwe zi changer, Mwenyezi Mungu sha tsi twiramu, hata mpaka ndayapvo, boum, longue vie à vous, insha Allah.